Ойон тахсар күннээх, ымайан тахсар ыйдаах, орто аан ийэ дойдубут, Сахабыт сирэ аламай күн сыламынан. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү күөх экранынан көрөр Сахабыт сирин олохтоохторо хас сарсыарда ахсын ыытыллар. Саҥа күн биэриини иилээн-саҕалаан бүгүн биир час устата мин айанньытар биһиги эһигини бииргэ буолуоҕум. Онтон буоларын курдук биһиги бу саҥа күн биэриибит үбүлүөйэ үбүлүөйдээх 20 сылынан сибээстээн биһиги бу нэдиэлэни быһа урукку кэмнэргэ эһиги хүрэххитин быаргытын сылаанньыппыт. Дьэ, ийэ тыл сүмэтин сүөгэйин этигэр сиинигэр иҥэриммит биһиги урукку кэмҥэ ыытааччыларбыт, кэмнээҕи ыытааччыларбыт 9 чаастан 8 чаастан холбонуохтара. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн олунньу сэттис күнэ, сэрэдэ, ол эбэтэр сахалыы эттэххэ орто күн, Арассыыйаҕа Арассыыйаҕа урбаан үөрэхтээһинин күнэ буолар. Онон бүгүҥҥү идэлээхтэр күҥҥүтүнэн оннуттан урбаан идэлээҕи идэни биэрээччилэргэ эмиэ ититик истинник эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ Юнвекс диэн 2024 сыллаах бу Признание Петербурга быыстапкаҕа баран биһиги ойуулуур-дьүһүннүүр училищебыт преподавателлэрэ баран кыттыыны ыланнар кыайан-хотон кэллилэр. Ол туһунан биһиэхэ кэпсиэхтэрэ ипсиэхтэрэ уонна муус устарга ГТО чааһынан кэпсиир буоллахха ГТО хайысхатынан күрэх туһунан кэпсии кэлиэхтэрэ уонна Чурапчытааҕы дьахталлар сүбэлэрэ биһиэхэ Чурапчыттан айаннаан иһэллэр уонна биһиэхэ анааннар эмиэ кэлэннэр кэпсиэхтэрэ, ипсиэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэр бүтүммүт күҥҥүт эһиэхэ түөнөрө түстээтин, кэрэнэрэ кэрэлэһээтин, туппуккутара тубустун, ханаабыккыт араһатаннын диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Билигин күн-дьыл туругун кытары билсиэххэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сырда 6 чааска киин улуустарга 29 42 күнүһүн хүрбалта 36 Илин эҥэр улуустарга сырда 6-га 39 49 күнүһүн 32 37 Соҕуруу улуустарга 15 сүрүбэ 3 күнүһүн 11 12 Бүлүү бөлөх улуустарыгар сырда 6-га 28 39 күнүһүн үрүбэ 6 30 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан сырда 6-га 35 42, күнүһүн 34 37. Арҕаа улуустарга сырда 6-га сүүрбэ 1 үрүбэ 3, күнүһүн 10 18 градус буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар сырда 6-га 32 48, күнүһүн 30 41, Дьааҥыга сырда 6-га 39 47, күнүһүн сүүрбэ 9 45 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сүүрбэ 4 сүүрбэ 24 35, күнүһүн 23 33 буолуоҕа. Туймаадабыт хочотугар дьоллоох дьусу куораппытыгар сырдалта чааска 35 градус тымныы. Салгын баттааһына 705 миллиметрге тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан Хөкүндэҕэ 1-4 битэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 31 33 градус тымныы буолуоҕа диэн Саха сирин күнү кытаан көрөр киин иһитиннэрэр. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү күҥҥүт эһиэхэ өссө биирдэ итиилээх буоллун диэн алгыс ылбынаныыбын. Билигин Саха сирин сонуннарыгар киириэххэйин, көрүөххэйин. Саха сирэ информационнай сулууспа сарсыардааҥы үлэтин саҕалыыр биэрин Алексей Семенов ыытабын. Дорооболорум. Саха сиригэр хаарбах туруктаах дьиэлэриттэн дьону көһөрүү барылынан олус улахан таһымнаах үлэни күүтэллэр. Эргэ дьиэлэри көтүрэн, саҥа дьиэлэри тутарга 1178 уопсай дьиэ тутуллара ирдэнэр. Хас эмитэ уонунан сыл түмүллүбүт хаарбах туруктаах дьиэ кыһалҕатын төрдүттэн быһаарарга республика салалтата дойду тутууга министерствотын кытта ыкса үлэлээҥ диэн Владимир Путин дьаһал биэрдэ. Онтон эргэ дьиэлэртэн нэһилиэнньэни саҥа дьиэҕэ көһөрөргө быһа холоон мөлүйүөн аҥара квадратнай миэтэрэ иэннээх тутуу ыытыллыахтаах. Билигин онно анаан спортивнай аччыгый оройуону, ол эбэтэр билиҥҥиннэн 17 кварталы саҥардар үлэ барыахтаах. Олоххо киирдэҕинэ 219 хаарбах дьиэни көтүрэн, квартира олохтоохторун саҥа дьиэҕэ көһөрүөхтэрэ. Быйыл оскуоланы бүтэрэр Дьокуускай куорат 2605 үөрэнээччитэ биир кэлим экзамены туттарыаҕа. Мантан 313-э ааспыт сылларга оскуоланы бүтэрбиттэрэ уонна быйыл экзамен туттарарга сайаапка түһэрдилэр. Маны таһынан тохсус кылаас кэннэ ОГЭ-ҕа 4957 оҕо билиитин тургутуохтара. Маныаха бу аҕыйах хонуктааҕыта оскуола дириэктэрдэрэ мустан түмүктүүр аттестацияны хайдах ыытар уонна бэлэмниир туһунан боппуруоһу ырытыстылар. Онно сөптөөх условияны тэрийэргэ сүрүн соруктары Үөрэх салалтата уларыйыыларга олоҕуран сүнньүн быһааран биэрдэ. Дьокуускай куорат 26 нүөмэрдээх кыһата салҕанан, олунньу сэттэтигэр үөрүүлээхтик арыйар тэрээһини торумнууллар. Билигин саҥа корпуһу хомуйаллар, сууйаллар, сотоллор, кылаастарга паарталары, олоппостору туруораллар. Эбии тутуу 4 300 квадратный метр иэннээх, манна тохсустан 11 кылааска диэри үөрэтиэхтэрэ. Оҕолор 21 кабинекка билиини сомсуохтара, өссө эрчиллэр саала уонна тэрээһиннэргэ түмэр 90 миэстэлээх саала баар. Итиэннэ бэргэнник ытарга үөрэтэр тиир, остолобуой уонна медик көрөр хоһо оҥоһуллубут. Уопсай иэнэ буоллаҕына 4300 квадратный метр кэриҥэ. 315 оҕо үөрэнэр. Онтон спортивный блок бар, медицинский блок бар, уонна столовой бар. Уопсай 600 миллион көрүллүүтүттэн 469 миллион федеральный бюджет, атына буоллаҕына республиканский уонна местный бюджет. Зимний сад 2024 диэн билии бэстибээлэ Дьокуускайга саҕаланна. Хас да күн устата Национальнай библиотекаҕа биллэр учуонайдар тустарынан истиэнделер туруохтара, ону сэргэ интерактивный викториналар, экология сыана мастер-класстар ыытыллыахтара. Иккис этээскэ икки бөдөҥ хартыына быыстапката турда, манна сүрүннээн нейросеть көмөтүнэн оҥоһуллубут уруһуйдар, Айталина Ефимова ботаническая иллюстрацията ыйанна. Тэрээһин олунньу ый 21 күнүгэр диэри буолуоҕа, манна ким баҕарар кыттыан сөп. Акварелинан, гуашнан нөмер уруһуйдуубун, цветной харандааһынан нөмер уруһуйдуубун. Хастаһыл буолла уруһуйдаабыттарым бу үүнээйилэри. Биир уруһуй где-то 5 күн эйин курдук уруһуйданар, уһуннук уруһуйданар, үлэлээх баайы. Онно бу биһиги сахабыт сирин үүнээйилэри наһаа кэрэлэр, айылҕабыт дьиҥэ наһаа баай, араас кэрэ ол быһыгар эриэккэс, кыһыл кинигэ киирбит үүнээлэр да бааллар. Олор уруһуйдуу сатыыбын, онтон кэлин өссө даҕаны өссө элбэх уруһуйдуохпун баҕарабын. Кэлин онно кинигэ таһаарыам, өссө да быыстапкалыам дии саныыбын. Сылын ахсын буолар республика таһымнаах «Талант земли» олоҥхо фестиваль Бүлүү куоратыгар буолан ааста. Манна Бүлүү, Үөһээ Бүлүү уонна ыраах сытар Кэбээйи улууһуттан уопсай 800-тэн тахса кыттааччы ырыа, үҥкүү, фольклор эйгэтигэр уонна таҥас-сап көрдөрүүтүгэр талааннарын билиһиннэрдилэр. Дьүүллүүр сүбэҕэ норуот ырыаларын тарҕатааччы Евдокия Павлова, Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж директорын солбуйааччы Розалия Таблетова итиэннэ ыраах Кубаттан сылдьар хореограф Марио Франциско Диас буолан үлэлээтилэр. Саха сирин оҕолорун талааннарын сайыннарыахпытын наһаа баҕарабыт. Билигин кэмҥэ пандемия кэнниттэн оҕолор наһаа дьиэҕэ олорон хааллылар. Ким улаханнык дьиэлэртэн тахсыахтарын баҕарбаттар, комфортное миэстэлэригэр олороллор. Ону хамнатан, сыанаҕа таһааран, бэйэлэрин хайдах үҥкүүлүүллэрин, ыллыылларын бэйэлэрэ көрөн үөрэтэн, атын оҕолор хайдах дьарыктаналларын көрөн эмиэ сайдыахтарын олус баҕарабыт. Ол иһин бу биһиги маннык сыалай марафоннан бардыбыт диэн этэбин. Бу чааска тахсар сонуммут итинник, салгыы тылы саҥа күҥҥэ биэрэбин. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн күнгүтүн эһиэхэ торумнуургутугар сулустарбыт тугу белгилери көмөлөһүөхтэрэ, онон күндү көрөөччүлэрбит, былааннаның, торумнаның, көрүөххэйиҥ. Хой, ситиһиилээх күн үүннэ. Саҥаны ылсарга эбэтэр ситэрбэтэххин үмүрүтэргэ үчүгэй кэм. Чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ соһуччу үөрдүөхтэрэ. Оҕус, бу күн олоххун тосту уларытыаххын сөп. Дьылҕа ыйыытын кэрдиитин эрэйимэ, айар дьоҕургун сайыннарарга кыһалын, таптыыр киһигэр эн болҕомтоҥ тиийбэт. Игирэлэр, бүгүн эйигин ситиһии арыаллыаҕа. Ылсыбытыҥ барыта кыайыылаах тахсыаҕа, дьоҥҥо оҥорор үтүөҕүттэн бэйэҥ да астыныаҥ. Арак, араас сонунтан харыстан, истибиккин итэҕэйэн иһимэ, ол доруобуйаҕар да уйулҕаҕар да ордук буолуо. Дьону бэйэҕэр тардар дьоҕургунан үгүс дьыаланы судургутук үмүрүтүөҥ. Хахай, эрдэ суолталаабатах билсиһиҥ олоххор улахан оруолу оонньуоҕа. Истиҥ сыһыаҥҥа билинэргэ, аһаҕастык кэпсэтэргэ табыгастаах күн. Кыыс, эрдэ кыайан арыйбатах ааныҥ бүгүн бэйэтэ тэличчи арыллыаҕа. Чугас дьоҥҥор болҕомтоҕун уур, кыраттан да дуоһуйуоҥ, үөрүөҥ. Ыйааһын. Бүгүн истибит сонуҥҥуттан олоҕуҥ араас дьэргээн өҥнөрүнэн оонньуоҕа. Ол эрээри тус санааҕын, былааҥҥын дьоҥҥо ыһа-тоҕо кэпсии сылдьыбатыҥ ордук. Скорпион. Хараҕыҥ ууланыар диэри дьоллонуоххун сөп, куолулаабакка элбэҕи оҥороруҥ быдан ордук буолуоҕа. Саарбахтыыргыттан тэйиччи тутун. Охчут. Айар дьоҕургун барытын туһалаахха түмэриҥ ордук. Санааҕыллардаххына сөбүлүүр ырыаҥ, киинэҥ сүргэҕин көтөҕүө. Өйгүн-санааҕын туһата суохха сынньыма. Чубуку. Инникигэр суолталаах хардыыны оҥоруоҥ иннинэ үчүгэйдик толкуйдан, угаайга киирэн биэримэ, саарба дьонтон сэрэхтээх буол. Күрүлгэн. Иллэҥ кэмҥэ айар үлэнэн дьарыктан, дьон сэмэлиэ диэн куттанан турума. Чугас дьоҥҥун хомоппот туһуттан тылгын-өскүн көрүнэ сырыт. Балыктар. Эн тылыҥ доҕотторгор, бииргэ үлэлиир дьоҥҥор суолталаах. Бүгүн кыаллары атын күҥҥэ көһөрүмэ, ааспыты төнүннэрэ сатаама. Күндү көрөөччүлэрбит, тэттик бытыгар киирэбит. Ол курдук айар медиа-оскуола ыччаты саҥа сатабылларга үөрэтэр, ол курдук муус устар бэстибээлиитинэн чэрчитинэн ыытыллар айар медиа-оскуола эдэр ыччаты сөптөөх аудиторияны булууга, социальнай ситимнэринэн табыгастаахтык туһанарга, видеоны устуу маастарыстыбатыгар үөрэтэр. Кыттааччылар, спикердэр сүбэлэрин-амаларын туһанан медиа-оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр бэйэлэрин үлэлэрин олоххо киллэриэхтэрэ диэн этэллэр. Санатан эттэххэ, кыайыылаах команда 100 000 уу харчынан наҕараадаланар диэн этэллэр. Муус устар бэстибээл Саха сиригэр 2025 сылтан ыытыллар. Президеммит Владимир Путин бэлиэтээбитинэн бэстибээл эдэр ыччаты бары өттүттэн сайыннарар, дьоҕурдарын, айар куттарын уһуннарар диэн эппит. Салгыы барар буоллахха, бу ономмут арыы киһини уйадытар, онуттан киһи үргэтин көтөҕөр. Диэххэ сөп курдук, анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар депутат диэн позывнойдаах биһиги биир дойдулаахпыт бэйэтэ тылланан барбыта. 2022 сыллаахха сыл 2022 жыл бүтүүтүгэр бүтүүтүгэр обстрелга түбэспит ыты булан ылан Бобик диэн сүрэхтээн ииттэ ылбыта. Жыл кэм ааһар, араас уларыы тэлэрии буолар, уонна сылтан ордук буолан баран биһиги киһибит Бобик диэн ытын иккистээн көрүстэ. Өр кэмҥэ тэссе сылдьыбыт доҕоттор көстүһүүлэрин көрөбүт, оннуттан бэйэтэ ахтарынан биһиги биир дойдулаахпыт бэйэтэ ахтарынан көрсүһүүбүтүн долгуйа күүппүтүм диэтэ, подразделениебар кэлбитим ытым долгуйа аҕай сүүрэ көтө сылдьар диэн эппит этэ. Уоннаттан миигин көрөн баран тутатына билбэтэ, онтон билбитигэр уйадыйан ыллым диэн биһиги биир дойдулаахпыт эмиэ ахтан ылар. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бу салгыы бар буоллахха спорт сонуннарыттан кылгастык этэр буоллахха, Чувашия киин куоратыгар остуол тенниһигэр Россия күүстээхтэрин турниры буолан ааста. Онно биһиги биир дойдулаахтарбыт кыттыыны ыллар. Аял Румянцев уонна Оренбург округ уобалаһын чиэһин көмүскүүр биһиги Ньургун Наумов 11 миэстэни ылла. Онон күндү көрөөччүлэрбит, WhatsApp номербит үлэлиир, биһиэхэ WhatsApp номербитин суруйан илдьиттэргитин ыытын, биһиги тутуна этиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биирин көрөҕүт. Ол курдук Сахаттан бастакы Советскай Союз спордун маастара, боксаҕа Советскай Союз спордун маастара Артем Павлович Никиперев бүгүн 90 сааһын томточчу туолла. Онон биһиги бэйэтин сылларыгар кэмнэригэр уҥа хаҥас бүтөрүттээх өһүлгэҕэ таххан уҥа хаҥас дайбаһан сахатын дьонун элбэхтэ үөрдүбүт көтүппүт, сахатын сирин элбэхтэ дорҕоннохтук ааттаппыт боксербутун төрөөбүт күнүнэн итии-истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт уһун, дьоллоох, доруобай олоҕу, муус өлүөр чэгиэн чэбдик сырыт диэн биһиги алгыс тылбытын аныыбыт. Салгыы барар буоллахха, 2 сыл устата тутуллубут саҥа култуура уонна спорт уораҕай үлэҕэ киирэн эрэрин туһунан үчүгэй сонун биһиэхэ Нам улууһуттан Хатырык нэһилиэгиттэн кэллэ. 8 сыл кулууба, 6 сыл спортзала суох олорбут нэһилиэк сэргэхсийэр буолла диэн иһитиннэрэллэр. Бу күннэргэ суруналыыстар десаннара тиийэн Хатырыкка үлэлээтэ. Онно саҥа тутууну биһиги коллегабыт Көтүү Эверстова тиийэн билистэ. Көрүөххэйиҥ. Дьокуускайтан асфальт суолунан тэлэһийэр 120 километр тэйиччи бар Максим Аммосов төрөөбүт Хатырыга улууска биир элбэх таас объектардаах нэһилиэк. Манна таас оскуола, таас уһуйаан, таас музей дьиэтигэр эбии аны таас культура спорт дьиэтэ дьэндэйэн арыллар үөрүүлээх кэмэ бу тиийэн кэллэ. Онно биһиги хаһыат радио суруналыыстара малааһыннаахтары кытта көрүстүбүт. Нэһилиэк дьоно манна билигин сууйуу-сотуу кэнигэр мебель, ыскаап таҥаллар, киирии-тахсыы түбүк, үлэ үөрүүнэн өрө көтөҕүүлээхтик барар. Онуоха хатырыктар бочуоттаах ыалдьытынан Ил Дарханы күүтэллэр. Кулууп өттө 105 миэстэлээх диэн, бу зал өттө буоллаҕына толору били биир күннээх туга 80 киһи диэн. Бүткүн тэҥҥэ кэлэн манна дьарыктаныахтарын сөп диэн. Аҕыс аҥаар штат эбии көрүлүннэ. Те Министерство культуры өйөөһүнүнэн үлэтэ хоох хыддар дьоммутун ылаһатаатыбыт, онно эдэр өттүн ыллыбыт. Сантехник, вахтер, электрик, харабыл саҥа үлэ миэстэлэрэ таҕыстылар. Баһылыктыын, кырдьаҕастыын, оҕолуун эдэрдиин нэһилиэк тэбэр сүрэҕэ буолар Омуһу полосатыгар баар буолбут дьиэни тутулларын 2 сыл кэриҥэ харахтарын далыгар күүттүлэр. 2,5 тыһыынча иэннээх дьиэҕэ норуот айымньытын тэрилтэтэ, спортзал, оҕо искусствотын оскуолата, библиотека киириэхтэрэ. Хас кабинет аайы сөптөөх мебель, компьютернай техника көрүллэн, дьэ кырдьык, дьон мустуох, тоҕуоруһуох, сырдыкка дьулуһуох уораҕайа. Үөрэн кынатка көтүөхпүн кынаппыт суох диэбит курдук чи оннук биһиэхэ маннык үөрүү кэлэ сылдьар сөп. Наһаа үчүгэй, олох үөрэ-көтө бары күн аайы бу субботниктаан, үлэлээн, маннык хамсанаан, бары бары биир сомоҕо буолан үлэлии сылдьарбыт наһаа үчүгэй олох. Уонна бары оннук үөрэ-көтө бу дьэ саҥа дьиэбитигэр киирээри оҥосто сылдьабыт. Аны үҥкүүлүүр хоско суунар-тараанар душ хоһотуойунан дьарыктанааччыларга керамика кабинета уруһуйдьуттарга оннооҕор мольбертыгар тиийэ хааччыйбыттар. Онтон сыанаҕа аныгы олох тэтиминэн LED экран баар буолуоҕа. Ама дуу баччалаах дьиэҕэ киһи бодун тардынан, өйүнэн-санаатынан сааһыланан, ыраас, чэбдик духовнай культуралаах буолуо суоҕа дуу? Көрдөххө манна нэһилиэк эрэ таһымнаах буолбакка, бүтүн республика суолталаах тэрээһиннэр таах ыытыллыах чинчилээхтэр. Онон тыһыынча нэһилиэнньэлээх Хатырык нэһилиэгэр күүтүүлээх, кэтэһиилээх бу курдук 105 миэстэлээх актовай саалалаах түөрт тэрилтэ киирэр саҥа спортивнай-культурнай киин олунньу 10 күнтэн ааны тэлэччи таһан үлэлиэҕэ. Көтүү Эверстова, Саҥа күн, Дьокуускай, Нам улууһа. Үммүт үтүө күнүнэн өссө биирдэ Сахабыт сирэ саҥа күн биэриини көрөҕүт. Биһиги студиябытыгар билигин бүгүҥҥэ үөрүүлээх көмүтүгэр ыалдьыттарбытын үөрэ-көтө, уруйдуу, айхаллыы көрсөбүт. Ол курдук Санкт-Петербурга ыытыллыбыт «Признание Санкт-Петербурга» выставка «Июнь Векс» диэн 2024 сыллаах выставкатыгар биһиги биир дойдулаахтарбыт бараннар кыайан, хотон, дьэ, үөрүүнэн үөрүүлэрин үллэстээрилэр биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Ол курдук Петр Петрович Романов аатынан ойуулуур дьүһүннүүр училище преподавателэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, худуоһунньук ювелир Александра Неустроева, Петр Петрович Романов аатынан ойуулуур дьүһүннүүр училище преподавателэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, ювелир Людмила Федорова, Айаал Никитин уонна Николай Ушницкай ювелирдэр кэлэн ыалдьыттыыллары түһэрсэрдэнэн доҕоттор. Александраттан саҕалыахха. Дьэ бу туох улахан таһымнаах норуоттар иккардыларынааҕы дуу эбэтэр дьэ кэпсиэххэ бу туһунан. Отон бу Джунвекс Санкт-Петербург диэн халаайы ыытыллар норуоттар иккардыларынааҕы улахан выставка. Ону бу Россия барыта улахан ювелирный компаниялара, фирмалара бары кытталлар. Онон ол выставка иһинэн, выставка жармарка иһинэн буоллаҕа дии. Маннык улахан ювелирный били туох буолар, выставка, конкурс буолар. Онно баран кыттан кэллибит. Биһи бүтэһигин 2017 сыллаах хаажыбыппыт. Онно бараммыт спецдипломунан кэлбит. Ото быйыл бараммыт бу бэйэбит даҕаны били соһуйан диэбит да бастакы уонна иккис миэстэни ылан кэллибит. Кыайыылаах буолан кэллибит. Онон Эҕэрдэ. Бу студенттар үлэлэрэ холор улахан ювелирдэр үлэлэрин кытта биир таһымнааҕыттан бэйэбит соһуйан үөрэнэн олоробут. Сөп отун өссө биирдэттэн кыайыгытынан итиги эҕэрдэлиибин. Онтон бу Людмилаттан итылыһыахха. Людмилаттан манна Саха сирин делегацията хас булан барһартыгытый? Уонна ол сенан ким иилээн саҕалаан, уонна ким өйөбүлүнэн диэххэ. Саха сириттэн олус элбэх ювелирнай фирмалар бараһадьыбыттара, бараһадьыбыппыт биллэр көстөр фирмалар. Биһи сүрүннээн оттон спонсорбыт диэн болар боллаажы бу уран сахалар биһини өйөөн илдьэ баран бараһарыттыбыт. Кинилэр витриналарыгар, били полкаларыгар диэри туран хеп. Онно боллаҕына киэргэлэр биһи бэйэбит художественный училищелар буолан баргылаахпыт. Киэргэлэр бааллар этэ, Саха сириттэн. Оһуор тумнар бааллар этэ, биллэр көстөр улахан фирмалар бары бааллар этэ, уонна СВФУлар бааллар этэ. Кинилэр эмиэ иккис миэстэ буоллулар. Ол иһин хүрдээҕин бу Саха сириттэн элбэх киһи миэстэлэһэммит үөрэн-көтөн кэллибит. Онтон Сахабыт сиригэр дьэ күндү байдар, бу сир байдары хостоноллор, онон ювелирдэр эмиэ баар булуктаахтар буоллаҕа диэн. Оннук. Халгы уолаттарга кириэххэ бу Аял ювелиринэн дьарыктаммытын хас сыл буолла уонна бу бу Питергэ бараҥҥын туох үлэтин оҥороҥҥунан кыттан кэллигин? Мин хас 25 сыллаахха ЮХУну бүтэрбитим, художественное училищены. Онтон алта дальше бүгүҥҥэ да үлэлии дьон. Бу үлэлэрим үөрэнэ дьон оҥорбутум студенныы дьон. Туох үлэни маны көрөчүлэргэ оннук кынан көрдөрүөххэ. Уна быһаарыахха. Бу мамонтенок туох били ковид кэмигэр оҥорбутум. Дэвид Мастерская Маман баайдахту. Маман. Туохтан оҥоһуллубутуй? Стилизованный мамонтенок основной материалы удьурхай, кап, березы. Онна серебряная ставкалардаах, бу муоха туох дьиннээх маман биибин. Эп Дьэ Николай иттен эн этими бар да? Николай, эмиэ бэйэҥ итиһиҥ кыйын хотуҥ туһунан. Ата бу чычах бар. Маман тутан. Маман таһыгар бу чычах бар. Биир паспорт киирбит. Биир паспорт киирбиттэрэ. Эмиэ бу туох удьурҕай, уонна бу ставлена туох көмүс. Серебро. Ол курдук аял бу гарнитур диэн буолар балаҕан нууччалыыта. Комплект оҥорбут онтукай эмиэ киэрбити кэпсэр эбит. Сөп. Туох ат сиэлиттэн Сылгы сиэллэ, сылгы сиэллээх, үрүҥ көмүстээх уонна эмиэ стилизованный Киэргэл диэн буолар. Маман муота. Дьахтар киэргэлэ да? Аха. Комплект. Хотугулуу туохтаах. Кольцолаах, атылгалаах. Авторскай. Онтон бу күрэххэ уопсайа хас дойдуттан кэлэн кыттыны ылылар диэххэ. Атын дойдуттан туохтан кытайдар бааллар дии. Хас дойдуттан уонна аттынааҕыттан били доҕордуу дойдуттан диэбит бааллар. Онуттан в основном диэтэхэ нууччалыы тэхэнэ Россия куораттара бааллар да, тиһаамай биллэр көстөр Костромалар бааллар, Санкт-Петербург, Москва улахан фирмалара, ювелирдара бааллар. 500-тэн тахха фирма бар тэрилтэ. Үөрэх тэрилтэтэ олох суох. Биһи бастакы үөрэх тэрилтэтибит. Үөрэх тэрилтэтэ кыттыбаттар. Онон бу жюрилар үрдээҕин соһуйдулар. Саха сирин студенттара маннык оҥороллор эбит диэннэр, онно дөлбө хайҕаатылар. Жюри буллаҕына үрдүк таһымнаах искусствоведтар, Эрмитаж музея, музей Кремля, исторический музей научный сотрудниктара, искусствоведтар саналылар. Холобурда уонна независимый эксперты диэн эмиэ бааллар холобур. Ол иһин инник үрдүк ханабылалар олох үчүгэй долгутуулаах диэххэ да, долгутуулаах паайа эбит аха. Хотонна училище диэтибит. Училище туһунан кэпсэтиэххэ эрэ. Училище туһунан. Хас оҕо үөрэнэри, хас хайысханан үлэлиибитий? Ото Дьокуускайдаах отус училище биһи Саха сиригэр аан бастакы туох буолабыт? Үөрэх тэрилтэтэ сэрии кэнниттэн арыллыбыт 4-5 сыллаахха. Уоннаттан живопись, дизайн хайысхаларынан үлэлиибит. Ону таһынан ДПИ, биһи отделение декоративно-прикладной искусство отделениета буолар. Онно буллаҕына эмиэ элбэх хайысхалардаах. Моска, маска, онно бу көмүскэ, металлга көмүскэ, да, ювелирный туохха эмиэ Ол таһынан туой бар. Ол таһынан өссө туой бар, өссө береста туос бар. Оны реставрация ыллыбыта, да. Элбэх хайысханан үлэлиибит. Онон ювелирный туох хайысха биһиэхэ Бести алтылыы директорбит Кирилл Петрович аха ти хас биирдэ хайысханы. Оҕон түөрт сыллаах харыйдаҕа дии. Арыллан аха баччааҥҥы ылы үлэлии хамныы сылдьабыт. Сөп. Туох бу күрэхтэһиигэ урдук ханнык дойдулар диэххэ дьэ республикалар да буолун атын ханнык кыттааччылар, регионнар кыттааччылар үлэлэрэ чорбойор этэй? Ханныгы сөбүлээн көрдүгүрүй бэйэҕит? Кострома баа буоллаҕа дии. Хаамайыттан ювелирный эми сайдыбыт хирэ. Ону тэҥэттэн хака хирэ хаста даҕаны ааттаныллан олох астынныбыт аҕай. Биһи иккитэ да ол иккис бастакы места иккитэ ааттаннахпытча холор иккитэ аттанар диэн эмиэ холор биири да аллахтарына олох уже улахан ситиһии диэбит курдук дии. Онон хака хирэ хаста да ааттанныбыт. Хамай Кострома, Санкт-Петербург, Москва. Оттон олох били лидердер. Оннук баабыла кинилэр олох сайдыылара үрдээх. Улахан фирмалар кэлэр боланнар хүббэтчэ, отучча хыл стажтаах фирмалар. Онтон туохтан өтө көрүүчүһүнэн итылыһыкпын баҕарабын, оттон аҕыйах хылынан бу биһиги Арассыыйаҕа, биһиги бу көмүһү уһанар дьоммут ааттаныхтара, оттон хака херин ювелира ювелиры хайдыы да диэн. Эппиэттэһэр буоллахпыт да диэн. Эппиэттэһэн ба. Билигин таһымга эппиэттэһэ дьыбыт. Халгы хайдан баран иһиэхпит. Училище туһунан итылыһыкпын баҕарабын, баҕар манна абитуриеннар көрөн олороллоро буолуо. Училище туһунан хайдах киирэбиний, туох экзамена нааданый, собеседование дуу туох дуу. Биһи училищебыт тохсус класс кэнниттэн эмиэ ылар. Тохсус 11 класс кэнниттэн кэлэллэр. Онна онтон собеседование ааһаллар бастаан, онтон туох үс тургутууну ааһаллар дии. Ол аата били художественнай туохтара буоллаҕа дии. Экзаменнэр ааһаллар, онон билигин холобура кэлэҥҥит суруттаран подготовкаҕа сылдьыаххытын сөп, бэлэмнэнэн дьарыктаныаххытын сөп, ким баҕалаах. Бэлэмнээх киһи киирэр. Хас сыл үөрэнэллэрий, туох уун ылаллар, идэтин ылалларый? Худуоһунньук, маастар уонна преподаватель диэн буолаллар. Өссө учуутал эмиэ буолаллар. Ол иһин 4 сыл үөрэнэллэр. Оны бүтэрэн бараннар үксүлэрэ холобур үчүгэй ситиһиилээх оҕолор центральный эти Санкт-Петербург, Москва, Красноярск туттарса бараллар. Онно манна бэйэбит эмиэ Арктический институппут эмиэ туттарсан киирэллэр. Оны үксүлэри үлэлииллэр. Үлэлииллэр, холобур ювелирдэри СВФУга эмиэ киирэллэр аха. Онон холобур үлэҕэ эмиэ бараллар. Олус ситиһиилээхтик. Сөп, чобулаттары киириэххэ, оннуттан саҥа саҕалаан эрэр ювелирдарга кылгастык баҕаһына Колеттан аалык. Да, тантуох тиэхпини тиэман соһуйдум дьон бөҕө ныры үсөйдүк оҥорбуттар эбит. Онно миэстэлиэхпит диэн санаабатаҕым. Оннуттан баҕар эмит эдэр ювелирдарга үөрэнин, айаан. Сөп. Аял кылгастык, отой кылгастык. Билеме бүтүннэр. Тон хасох хайдан бэйэҕит тугу баарагытын оҥорон иһин атын дьоннор мнение көрүстүбэккэ. Сөп. Күндү ыалдьыттарбытыгар ыалдьыттан мабыл кытыгарыттан эһиэхэ үс сүрэхпиттэн махтанабыт. Өссө даҕаны айар тутар үлэҕит эһини алгыстаах буоллун диэн хитиилээх, кыайыылаах хотулаах буоллун диэн баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр биит биһигини бииргэ болун угуйук. Сонун салгыыбын. Үлэ бэтэрээннэригэр көрүллэр чэпчэтиилээх өҥөлөрү быһаарар туһунан боппуруоһу Судаарыстыбаннай Дума депутаттара туруордулар. Ол эбэтэр үлэ бэтэрээннэригэр мэктиэлээх, ханнык льгота көрүллэрэ чопчу ыйыллыахтаах. Билиҥҥитэ бэтэрээннэр сокуоннарыгар олоҕуран туох баар социальнай көмөнү регионнар бэйэлэрэ оҥороллор. Онтон федеральнай өттүттэн чопчу туох көмө баар буолуохтааҕа суруллубат диэн бэлиэтээтилэр. Онон бу өттүгэр ханнык льгота көрүллүөхтээҕин мэктиэлиир докумуон баар буолуохтааҕын туруорсаллар. Онно бастакы уочарат ыйын аайы көрүллэр төлөбүр, коммунальнай өҥөҕө биоһун бырыһыннаах чэпчэтии, санаторнай-курортнай сынньалаҥ төлөбүрүн биоһун бырыһынын толуйуу, транспорынан сылдьыыга эмиэ чэпчэтии олохтонуохтааҕын ыйдылар. Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Николаев аата иҥэриллибит автодорожнай уулусса олохтоохторугар ханнык докумуоннары уларыталларын билиһиннэрдилэр. Паспортка регистрация штампатын мин докумуоннарым киинин нөҥүө уларыттарыахтарын сөп, эбэтэр паспортнай остуолларга билсэргит ордук. Өскөтүн пропискаҕыт уларыйда даҕаны, транспортгытын уонна сааҕа докумуоннаргытын саҥа аадырыһынан уларытаргыт булгуччулаах. Тоҕо диэтэр, транспорт паспора бэйэ паспорын кытта аадырыһа араастаһа суохтаах. Докумуоннар госуслуги портал нөҥүө киирэн эмиэ оҥотторуоххутун сөп. Сыллата аан дойду үрдүнэн куттала суох интернет ситимин күнүн бэлиэтииллэр. Аныгы үйэ сиэртибэлэринэн билигин кибер төкүттэргэ киирэн биэрии буолар. Ол курдук Саха сиригэр ис дьыала уоргаттарын билиһиннэри бэлиэтээһиннэригэр сигэнэн ааспыт сылга 206 буруй түөкүттэр оҥорбуттар. Мантан 713 түбэлтэтэ харчыны банк картатыттан сойботуу буолар. Быһа холоон түөкүттэр 900 мөлүйүөн солкуобайы мэлиппиттэр. Оттон 2024 сылга үктэнэн баран хайыы-үйэ 126 буруйу кэһии тахсыбыт. Кибер буруйдаахтар 67 төгүл харчыны уорбуттара билиннэ. Онон сэрэхтээх буоларга ыҥыраллар. Ол курдук күннэтэ бу маннык иһитиннэриилэр полицияҕа киирэ тураллар. Холобур, бу аҕыйах күннээҕитэ Нерюнгри оройуонуттан биир пенсионер чүчэ эрийэн кэлэн биллэрбитинэн кинини бэйэн кыыһын ДТП-га түбэстэ буруйданна диэн сылтахтананнар 400 тыһыынча солкуобайы кэлбит курьер киһиэхэ тириэртиннэр ирдээннэр албыннааннар хаччытын сойботон ыллылар. Кулун тутарга ыытыллыахтаах дойду президенин быыбарын сырдатарга анаан Информ УИК диэн систиэмэни тобуллулар. Саҥа сүүрээни баһылыырга-көһүлүүргэ туһуламмыт семинар мунньаҕы улуустааҕы быыбардыыр хамыыһыйа бэрэссэдээтэллэригэр анаан ыыталлар. Ону сэргэ суолталаах тэрээһини үрдүк таһымҥа ыытарга кэккэ сүбэни-аманы ылыахтара. Үөрэтэр билиһиннэрэр ис хоһоонноох көрсүһүүгэ барыта 35 оройуон бэрэстэбиитэлэ кэллэ. Кинилэр ылбыт билиилэрин миэстэтигэр тиийэн кэпсиэхтэрэ, сырдатыахтара. Биһиэхэ уопсайынан улууспутугар түөрт участковый избирательный комиссия баар. Быйылгы улахан выборный кампанияҕа эбии өссө икки избирательный участок аһыллынна. 814 уонна 815 диэн номердаахтар. Кинилэр буоллаҕына Алмазана баара приискалар участоктарыгар аһылыннылар. Билиҥҥи кэминэн буоллаҕына оттон территориальный избирательный комиссия үлэҕэ бэлэм олорор. Олунньу 17 күнүттэн аҕалыахтара. Хас биирдии избирательга дьиэлэригэр сылдьаннар испииһэктэрин тэҥнээн избирателлэргэ информация тарҕатан билиһиннэриэхтэрэ быыбар хаамыытын. Майаҕа Дмитрий Ходулов аатынан культура кинигэр Хэтти салыптаах мааска диэн республикатааҕы народнай театрдар фестиваллара ыытылынна. Үс күн устата барыта 20 улуустан народнай театрдар мустан 20 классик суруйааччылар айымньыларынан испиктээкиллэри туруордулар. Маны сэргэ Дмитрий Ходулов аатынан театр народнай ааты ылбыта 60 сылыгар ананан тэрилиннэ. Үс күннээх көрүү түмүгүнэн кыайыылаахтар ааттанан, Майатаа Ходулов аатынан культура киинин эдэр режиссера Данил Осипов бастыҥ режиссер анал аатылла. Онтон Чурапчы народнай театра Иван Арбита Долгуннар пьесатынан Гран-при үрдүк ааты сүктүлэр. Өскөтүн урукку фестивалларга народнай театрдар үлэлэринэн даҕаны, спектакльлэр туруоруларынан даҕаны тэҥнээтэхпинэ, бу бүгүн буола турар Алыптаах маска театрдар спектакльлэр таһымнара аһар үрдүк. Дмитрий Петрович Ходулов аатынан народный театр үлэлээбит 60 сыл биһи олоро билит алтыс поколение артыстары оонньуу сылдьаллар. Онтон бу быйыл юбилейный дата диэн хайаата дааны кыттыахтаахпыт диэн сыл хоруктан бу сорону моллоон чүөчээски испектаклинтан уларытаммыт дьон сэргэтигэр таһаардуу. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Ыччат дьоҥҥо аналлаах муус устар бэстибээл чэрчитинэн ыытыллыахтаах Игры ГТО диэн күрэх туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии сырдата кэллилэр. Муус устар 2023 бэстибээл ГТО күрэхтэһиитигэр муҥутуур кыайыылааҕа Чурапчы хамаандатыттан Александра Барашкова уонна ГТО Саха сиринээҕи киинин салайааччыта Ариан Александров. Үтүө садана. Үтүө садана. Ариантан хаалыахха бу быйылгы күрэхпит сүрүн уратылара уонна оттон ыҥырыылаах ыалдьыттар баар диэтин ол туһунан. Өссө төгүл үтүө күнүнэн булуохтун. Ата билле бу олунньу 15-16 күннэригэр бу спорт комплекс Дохсуҥҥа ыытыллара турар. Игорь Куту, онно уланы именно бу биһиэхэ уланы ким быйылгы көрүҥҥэ былырын холобур ыччаттарга аҥардас ыытыллар буоллаҕына бу 18-тартан 35-тэргэ дылы ыытыллар буоллаҕына билигин буоллаҕына икки возраст караардыбыт. Саҥа сүүрээмит ол. Ол курдук холобур пятый, шестой ступень диэн хэп. Уонна седьмой, восьмой ступень. Инне холобур бэһэс алты ступеньга 14-дэртэн уһаттелэригэр дылы. Оҕолор киирэн биэрдилэр. Оҕолор киирэн биэрдилэр. Уонна улана бу уон аҕыстарыттан сүүрбэ түөртэригэр дылы ыччатта киирэн биэрдилэр. Инни кынамы биһи холобур биһи бу улуустарга бар эдэр ыччаттары көрүөхпүтүн баҕарабыт. Холобур биһи бу республика бу Россия кыттарыгар туох эдэр маны запастаах обоймалааҕа диэн холобур маннык билиэхпитин баҕарабыт. Ол чөччүтүнэн уонна бу ыччаттарбытыгар пропагандаламмыт хайаар гынабыт, бэнээр гынабыт. Сөбөттөн сайаапкалары хомуйуу түмүктэннэ дуо уонна быһа барылаан эттэххэ хас улуус сайаапканы берди? Билиҥҥи туругунан булана 26 холобур 34 улуус баар буоллаҕына 26 бигэргэттэ кэлэбин диэн. А так заявкатын 5 улуус ыытта уже. 5 улуус ыытта. Хомуйа тураҕыт диэн. Оны мусупаннай мусупаннай районнартан улуустартан холобур аҕысты участник кэлиэхтээх. Возрастка икки кыыс, икки уол, хас возраст аайы. Онтон улахан возрастта ыччаттарга эмиэ икки уол, икки кыыс, инникинэн аҕыс участник буолуохтаах. Бу Итого бары кэллэхтэринэ 268 участник буолуохтаах. Оо, элбэх буолар эбит. Хака херин гытуотун халаачыта буолаҕын бэйэҥ, киин халаачыта буолаҕын, онтон Хахабыт сириттэн хомуур команда хомуйаҥҥын, хомуйаҥҥыт Россияҕа баран кыттан Икки тыһыынча сүүрбэ сыллаахха Владивосток куоракка балаҕан ыйыгар ыытыллыбыта. Онно бу оҕолорго уонна ыччаттарга сборнай тэриллэн барбыта. Уонна ыччаттарбыт бэһис место буолбуттара, оҕолор алтыс место буолар сириспиттэрэ. Онтон булана бу быйылгы сылга муус устарыйга бу аҕа күнү кэнниттэн бу 10 чыыла диэки биһи бу эми отборочный республика ыытаары бэлэмниир. Онно холобур бастаабыттар, кыайыылаахтар бу аны күһүн эмиэ балаҕан ыйыгар Владивостокка барыахтаахтар диэн бэлиэтиибит. Эй, сөп. Александрга киириэххэ, былырыҥҥы күрэх муҥутуур кыайыылааҕа буолаҕыт, Чурапчы хамаандатыттан эҕэрдэлиибин. Онтон төһө тыҥааһыннаах күрэхтиир буолбуттар ыдыта хара хара. Төһө сырдынан мин кыайыылаах хамаанда аатыттан кэлэ олоробун. Оҕолорбун билиһиннэриэхпин наада дии. Оҕолорум көрө олорор буолуохтаахтар. Вот Елисеев Рева, Кольцов Марсен, онна Спиридонова Саян оҕолон кыттыыппыт. Кирсии бэйэтин ырык тыҥааһыннаах ата. Барыта маннык хөкүндэнэн эрэ разницалаах тыҥааһыннаах кирсиилэрдэ. Онтон нуччалыы эттэххэ Игорь ГТО, ГТО оонньуулара атын күрэхтэһиилэр бэйэҥ кроссфиттан дьарыктанар эбиккин. Бэйэм кроссфит. Туох уратылаахтар уонна маарына Атын билигин уже тохтор улахан разница таһох баалаах. Улахан разница таһох. Ди? Вообще. Онотон бу ыччат дьону мусустар ыччаттарга анаар булла, ыччакка анаар булла. Ыччат дьону спордунан иитии төһө улахан оруоллааҕый диэн. То билигин уже мода курдук дии. Бэйэлэрин уже көрүнүөххэ наада, спордунан дьарыктаннаххына тулалыыр да ген ырааһырар диир курдук. Вот. Сөп. Александр, бу былыр ыалдьыттар кэлэр диэтигин туохха күрэхтэһиигэ ол ыалдьыттар тустарынан. Ото бу муус устарга Лилия Акаимова биһиэхэ гутуга кэлиэхтээх, открытие кэлэн кыттыахтаах. Кини булана бу олимпийская чемпионка Россия гимнастката буолар. Кини бочуоттаах ыалдьыт быһыытынан кэлэн ыалдьыттахтаах дьон бэлиэтиибит. Уже кэпсэтиитэ барбыта, кэлэрин план пребывания барыта оҥоһуллубута. Манан ото конгресс центрда дьарыктаналлар. Олунньу хас күнэн диэтигини? 15-16. 15-16 күннэригэр Дохсун спорт комплексыгар спорт комплекска ким баҕалаах кэлэн көрөр? Ким баҕалаах кэлэн көрөр уонна оттон ыҥырыахпытын баҕарабыт түгэнинэн туһанан улуустаргытыгар, биир дойдулаахтаргытыгар да, балтыларгытыгар, бырааттаргытыгар кэлэн землячествоннан да куорат олохтоохторо улуустан кэлэҥҥит ыалдьаргытыгар ыҥырабын. Онтон бу гутуону бэйэҥ Ариан, бэйэҥ гутуону туттараҕын да? Мин бэйэм туттарбытым. Мин билигин холобур булана 12 13 ступеньга барбы. Аны улана 12 ступеньга туттарбытым баста. Онно серебро булбута. Онно сүүрүүбэр тыынчаны арый аҕыйах күндэн хойуттаан кэлбитим. Онно серебро булбута. Онтон була 13 ступеньга туттарбытым. Онно туттар по золото булбута. Сүүрүүбүн подтянул уонна тардыныгымын иҥин бэйэм хааспар золотаах туттарбытым диэн. Онтон спорт агитер ханна кыстыбакка сылдьар дьон ГТО-ну ханна баран туттарабыный уонна хайдах көрөбүнүй ханна туттарабын? Холобур, республикабытыгар чордон үс центр тестирования бар. Чордон үс улус улус айы арылына диэн бэлиэтиибит. Уонна ол наружный инвентарьдары биһи бу 37 комплеги туттардыбыт. Бу биир комплект холобур 3 миллион суммала. Быйылгы сылга биэһи туттардыбыт. Оны холобур улуустарга эти центрдар бааллар, оны улуус кииннэргэ, оны холобур үксүлэрэ дюша через иин арыйан олороллор. Онно орохтор була спорт отдел иһинэн арыйан олороллор. Онно холобур кинилэргэ тиийэҥҥит туттарыаххытын сөптөн эти этэбин. Дьокуускайга боростуой дьон, нэһилиэнньэ бар дьон ханна баран туттарарый? Манна олар Дьокуускайга Дюша диэҥҥэ баран туттараллар, онно туспа расписаниелаахтар. Ити телеграм-каналга ГТО диэтэххинэ онно тахан кэлэр. Онно олан итиннэ подпискаланан баран холобур расписаниетын иһин билиэххэ сөп. Уонна ити АГАТУга холобур пятницаҕа үстэн биэскэ дылы улахан дьоҥҥо, нэһилиэнньэҕэ тутабыт. Все уонна кылгастык дьоммутун ыҥырыахха уонна эҕэрдэлиэххэ кылгастык. Отон Уастабыла Хахабыт сирин олохтоохторо да бу буола турар туох муус устар күрэҕэр да ыччат улахан сүҥкүн улахан фестивалыгар кэлэн оҕолоргутугар, ыччаттаргытыгар кэлэн кыттыҥ да уонна ыалдьыҥ диэн ыҥырыкпытын баҕарабыт. Александра. Тобу буолаары турар муус устар фестиваль кыттыылаахтарыгар баҕарабын үчүгэй кирсини. Вот быйыл хомойуох иһин бэйэм сааһым хапсыбат буолан хапсыбакка хаалабын. Вот. Өссө даҕанаттан кыайыылар хотулар кэлэ турдуннар, дьон эргэ спордунан дьарыктанын диэн алгыс тылбынан ыыбын, тэҥҥэ буолу махтанабын ыалдьыттаабыккытыгар. Күндү көрөөччүлэрбит халлааммыт сылыйар сылыйар аҕыйах кэм хаалла, ол курдук суолга искэ сэрэхтээх буолуу чаһанатар буоллахха, Суолга иискэ сэрэхтээх буолуҥ рубрикаҕа республикатааҕы суолга иискэ кутталы суох буолары хааччыйар судаарыстыбаннай инспекция пропаганда салаатын старшай инспектора, полиция майора Күннэ Иванова иһитиннэриитин болҕойуохха. Үтүө сарсыарданнан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр! Бүгүҥҥү рубрикабытыгар утары тимир көлө кэлэр суолга киирии туһунан кэпсиэм. Суол быраабылатын 11 пуунугар этиллибитин курдук, суолга мэһэй суоҕун үчүгэйдик учуоттаан, утары тимир көлө кэлэр сиринэн иннигэр баран иһэр массыынаны ситэн ааһыахтаах диэн суруллубут. Бу быраабылаҕа хайдах көҥүллэммэтий диэн эмиэ үчүгэйдик быһаарыллыбыт. Этиллибитин курдук, иннигэр уонна кэннигэр баран иһэр массыыналары үчүгэйдик көрөн баран ситэн ааһыахтаахпыт, бэйэ-бэйэбитигэр мэһэйдэспэккэ. Суоппар паараларын уотун тыктаран, көрдөрөн, сэрэтэрин умнуо суохтаах. Оскуораһын наһаа улаатыннарбакка ситэн ааһыахтаах диэн бу быраабылаҕа суруллубут. Арба паараларын уотун холбоон умнан кэбиһэн баран айанныыр суоппардар эмиэ баар буолааччылар. Ити кинилэр Кэннилэриттэн айаннаан иһэр суоппарга буккуллууну таһаарыан сөп. Административнай кодекс 12.15 ыстатыйатыгар олоҕуран утары кэлэр, кэлэр суолга ситэн ааһыыга буруйу кэһээһиҥҥэ ыстарааба 1 5 мөһөх солкуобай буолар. Санатан эттэххэ, ааспыт сылга утары тимир көлө суолугар үчүгэйдик учуоттаабакка киирэн биэрэн, 59 суол саахала тахсыбыта. 118 киһи эчэйии ылбыта, хомойуох иһин 13 киһи олохтон туораабыта. Бу маннык хомолтолоох суол быһалааннара хатыламматын туһугар 100% эрэбиллээхтик көрөн баран маневрдары оҥороргутугар ыҥырабыт. Оһуобанна федеральнай уонна региональнай суолларга болҕомтолоох буолуҥ. Госавтоинспекция үлэһиттэрэ суолга бэрэбиэркэ үлэтин кэлэр өрөбүллэргэ күүһүрдүөхтэрэ, суол быраабылатын куруубай кэһиилэргэ болҕомто ууруохтара. Санатан эттэххэ, нетрезвый водитель диэн профилактическай рейдэвэй үлэлэр бу ый бүтүөр дылы буолуохтара. Суолга искэ сэрэхтээх буолуҥ, этэҥҥэ айаннааҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ WhatsApp илдьиттэрбит күннэтэ кэлэ тураллар. Ол курдук күндү доҕорбутун, Нам улуһун Абын нэһилиэгин олохтооҕун, саха тылын учууталын Колесова, Сивцева Вера Спиридонованы кэрэ бэлиэ төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Өр сылларга айымньылаахтык үлэлээн, элбэх көлүөнэ ыччаты иитэ-үөрэтэ сылдьарыттан олус үөрэбит, өссө да үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт, дьоллоох буол диэн алгыыбыт. Учуутал идэтигэр бииргэ үктэммит доҕотторо эйигин ититик истинник эҕэрдэлииллэр. Ити курдук күн доҕоттор көрөөччүлэрбит биһиэхэ WhatsApp нөмербитигэр илдьиттэргитин суруйан ыыталаруоххутун сөп. Биһиги тутатына ааҕан иһитиннэриэхпит диэн бигэ эрэннэрэбит. Салгыы барар буоллахха, мин күүстээхпин ийэ тылбынан, аалы көтөҕөр алгыспынан, өбүгэттэн силис тардан тыыннаах кэлбит үгэспинэн диэн Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Уус Алдан улууһуттан төрүттээх суруйааччы, поэт Василий Иванович Босиков, норуокка биллэринэн Василий Босяк төлөннөөх тыллара үгүс дьону кынаттыыр, төрөөбүт дойдуга тапталын бигэргэтэр. Салгыы Мархатааҕы встреча библиотека ааҕааччыга, ааҕааччыта санаатын үллэстэр, көрүөххэйиҥ. Быйыл Дьокуускай куоракка Азия оҕолоро спортивнай оонньуу ыытыллаары турар, оттон иккис Азия оҕолоро спортивнай оонньуу гимнин автора Василий Иванович Босиков айымньыларын, кинигэлэрин, кини олоҕун туһунан ахтыылары күн бүгүҥҥэ диэри үгүс дьон сөбүлээн ааҕар. Василий Босиков бу быйыл 23 сылга саҥа тахсыбыт кинигэтэ. Бу кини тыла хомоҕойо, тыла сытыыта, кылгас баҕайы этиигэ туох баарын барытын арыйар ди олоҕу. Онно маннык строкаларын ааҕыахпын баҕарабын. Мин сүгүрүйэбин икки күүскэ, тылга уонна тапталга. Тыл уонна таптал хатат кыымнара, тыл уонна таптал өлбөт мэҥэ уута, кыттыстарбын ол кыымнарга, умустарбын ол ууга диэн наһаа үчүгэйдик бу суруйбут. 1966 сыллаахха Мүрү орто оскуолатын бүтэрэн баран, Октябрь холкуоска секретаринэн, Бүлүүтээҕи педагогическай училищеҕа лаборанынан үлэлээбитэ. Эдэр үлэһит Уус Алдан улууһун Мүрү уонна Өнөр орто оскуолалара учууталлыырын кытта айар үлэтин сөптөөхтүк дьүөрэлиирин билэр дьоно истиҥник ахталлар. Ханнык баҕарар конференцияларга саха түмсүүтүгэр буоллун бэйэтин тугун сүрдээҕин арыйан кэпсиир уонна саха тылыгар сүгүрүйэр ото баар суох поэппыт быһыылаах дии дии саныыбын. Вообще мен бу поэзияны наһаа сөбүлүүбүн бу Марха библиотекатыгар встреча диэн библиотекаҕа мэлдьи кэлэбин сылдьабын. Аны Василий Савин, Василий Бочкарев, бу Василий Босяк кинигэлэрин хастыыта даҕаны тохторуйан ааҕабын. Василий Босяк маннайгы хоһоонноро 1964 сыллаахха эдэр коммунист хаһыакка бэчээттэниэҕиттэн тохтоло суох поэзия лыбыгар уйдаран 1998 сыллаахха Угуйар саҕах диэн хоһооннорун маҥнайгы хомуурунньуга тахсыбыта. Уопсайа Василий Босяк араас сылларга тахсыбыт алта хоһоон хомуурунньуктардаах. Кыыһа Ульяна Васильевна эмиэ суруйар эбит уонна аҕатын туһунан үчүгэй баай кинигэни таһаарбыт. Бу саха тылыгар билигин сүрдээх улахан болҕомто ууруллар буолла. Саха кыргыттара поэзияҕа киирдилэр. Саргылана Гольдерова, Наталья Михайлова, Наталья Харлампьева кинилэри эмиэ сүрдээҕин сөбүлээн ааҕабын. Эдэр ыччаты ыҥырыам этэ. Кэлиҥ, сылдьыҥ, саха тылын үөрэттиҥ уонна умсугуйан ааҕыҥ олоххутугар сүрдээх көдьүүстээх буолуо диэн. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини көрөҕүт. Ол курдук биһиэхэ WhatsApp илдьиттэрбит тута кэлэ тураллар. Ол курдук үтүө сарсыарданан Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгэр илии сылааһын иҥэрэн түмсүү анал байыаннай дьиэгэ сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар анаан быыстала суох улахан көмөлөрү өссө даҕаны оҥорон күүһүртүбүт диэбиттэр. Сииттэлэр бука бары биир сомоҕо кыайыы туругурдун, барыта тэҥҥэ буоллун диэн алгыс тылларын анаабыттар. Биһиэхэ WhatsApp илдьиттэргитин ыыта турун, тутатына ааҕан иһитиннэриэхпит. Салгыы бара буоллахха, бүгүҥҥү күммүтүгэр биһиги үһүс ыалдьыттарбытын уруйдуй халды көрсөбүт. Ол курдук биһиэхэ сарсыардаттан, Чурапчыттан айаннаан бу саҥа күн биэриигэ ыалдьыттыам этэ диэннэр кэллилэр. Ол курдук Чурапчы улууһун уопсастыбаннай Сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Екатерина Иванова уонна Иванова уонна Чурапчы улууһун дьахталларын сүбэтин бэрэссэдээтэлэ Анастасия Афанасьева. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Темабыт буоллаҕына биһиэнэ Чурапчытааҕы дьахталлар сүбэлэрин туһунан. Аҕам хастаах Екатерина Семеновтан хаалаҕыкка, онтон историятыттан, уонна бэйэҥ халайааччыта дьүтэбит. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо Чурапчы улууһун дьахталларын сүбэтин 1957 сыллаахта хаҕаламмыта. 54 сыллаахтан алҕас эттим. Быйыл 70 сылын бэлиэтиир. Ол курдук үрдээх элбэх историялаах, баай опыттаах түмсүү буолар. Биһиги улууспут салайааччыта Степан Анатольевич Саргыдаев дьонугар туһаайын этиитигэр Чурапчы күүһэ түмсүүгэ диэн наар этэр. Дьэ ол курдук биһи дьахталлар бары эмиэ үрдээх түмсүүлээхтик, баһылыкпыт тула түмсэммит, дьоммут, сэргэбит туһугар үлэлиибит, хамсыыбыт. Ол курдук бу дьахтар сүбэтин аннынан Дархаана диэн дьахталлар сийиэстэрин делегаттара түмсүүтэ баар, Россия дьахталларын салаата баар, Чурапчылааҕа салаата, дьылабай дьахталлар, ол аата халайааччы дьахталлар түмсүүлэрэ баар, эдэр ийэлэр, учуонайдар түмсүүлэрэ баар. Бу түмсүүлэр бары ити эппитим курдук түмсэммит, дьоммут-сэргэбит, ыалбыт, дьиэ кэргэн туруктаах буоларыгар, дьоллоох буоларыгар түмсэн бары үлэлиибит. Биллэн туран, бу үлэ общество уларыйдаҕын аайы соруга уларыйан иһэр. Кэм бэйэтэ ирдэбиллээх, бу ирдэбилгэ түбэһиннэрэммит үлэлиибит, хамсыыбыт. Мин бэйэм бу иннинэ 9 сыл устата дьахталлары халайан кэлбитим, Чурапчы дьахталларын. Күн бүгүн бу дьахтар сүбэтин биһиги биһиги кэннибиттэн кэлэн иһэр биһи халҕааччыбыт диэн ааттыыбыт. Анастасия Ивановна Афанасьева сүрдээх эрэллээхтик, эппиттээхтик халайан үлэлии хамсыы сылдьар. Дэрэ Анастасия Ивановна кэлиэххэ. Анастасия Ивановнаттан бу сүбэ туох тыллаах боруктааҕый? Бу Екатерина Семеновна эппитин курдук, бу нэһилиэнньэбит уйгулаах олохтоох, чэгиэн, чэбдик буоларгар уоннаттан сүрүн биир хайысханан көмөлөһүү, волонтерскай көмө акциялы тэрийээһин буолар. Оннаттан бэйэбит культурабытын, саха норуотун быһыытынан культурабытын эмиэ илдьэ сылдьабыт. Бу манан хиэттэрэн оттон бу биһиги состав диэххэ була. Бу хаҥа үлэлии сылдьар дьахтар сүбэтэ граннарга күүскэ үлэлэстибит. Быйыл ааспыт 2023 сылга 4 граны ылары хитистибит. Мантан буллаҕына үһэ федеральнай, биирэ була Ил Дархан грана буолар. Бастакы бырайыакпыт «Красоте и здоровью» диэн дьахтар доруобуйатыгар туһуланар. Манна эт-хаан өттүнэн чэбдик, оннуттан тас көстүүлүүн, ис туруктуун кэрэ буолууга ситиһэр. Проект автора педнаука кандидата, доцент Гуляева Светлана Степановна буолар. Манна болта биһи нэһилиэнньэни кэрийэ сылдьаммыт, манна анал туһалаах хамсаныыларыга мастер-класстары ыыттыбыт, методичка уонна уопсай Чурапчы улууһун дьахталларын доруобуйатын туругун көрөөрү мониторинг ыыттыбыт. Онуттан бу күн хассын бу проектпыт түмүктэнээри турар, түмүктүүр дьаһала буолар. Иккис проектпыт былааны дьиэ кэргэн туруктаах олоҕор туһуланна. Бу дьиэ кэргэн уонна оҕо фестивалі Уйа диэн ааттаах. Бу оттон орто дойдуга туох барыта уйаттан тахсар, уйалаах, онно уйаҕа түмсэр диэммит дьиэ кэргэттэргэ аһаҕас халаан аныгар фестиваль ыыппыппыт. Манна тэттик күрэхтэһиилэр бу кус үргээһинэ, күөрчэх ытыйыытыгар, бэйэни билиһиннэриигэ уонна саамай сүрүн түһүмэҕинэн уйа тутуута буолбута. Манна бэйэлэрин дьиэлэрин кэргэнин укулааттарын эрэкэ-дьэрэкэ оҕолорго анаан уйа туппуттара эһэ. Онтон үһүс бырайыакпытын эти анал дьайыыга, байыаннай дьайыыга сылдьар дьоммутугар биир дойдулаахтарбытыгар көмө диэн бу проект автордарынан Мугудайдааҕы сайдыына дьахтарын сүбэтэ буолар. Бу проект чэрчитинэн хас биирдии нэһилиэккэ волонтердар, иистэнньэннэр күүстэринэн кэмпилиэктэр тигиллиннэллэр. Манна хаамай уратыта диэн манна оскуола оҕолорун эмиэ сыһыардыбыт, күрэхтэһии ыыттыбыт. Маннаттан олус күүстээх үлэни иистэнньэннэр хамаандалары ыллылар. Бу хамаанда республикатааҕы илии сылааһы күрэххэ үһүс миэстэни ылары хитиспитэ. Оннуттан бу бэйэбит улууспутугар бу үтүө бачыымы маннык тэриннибит. Төрдүс проектаахпыт, бу төрдүс проектпыт бастакы бэлэмнэнии үлэтэ бүттэ, оннуттан билим күүстээх үлэтигэр турабыт сөп. Төрдүс проектпыт буоллаҕына төрөөбүт тылга ананар, манна сахалыы аудиокнига. Проект автора бу бэйэбит түмсүүбүт чилиэнэ Петрова Римма Викторовна буолар. Сөп өтүрдэх үлэ бөҕөтө барар эбит дьэ. Оннуттан бу түмсүүгүтүгэр тэрилтэҕитигэр, хүбэҕитигэр төһө элбэх киһи баарый? Оннуттан эһиэхэ ким баҕалаах, ханнык баҕалаах дьахтар киирэр дуо? Биһиги түмсүүбүтүгэр 11 бит. Манна буоллаҕына ким баҕалаах буолбатах дьэ бу этэргэ диэри көлүөнэ көлүөнэни солбуйсар диэн үрдээх тугу ааһаммыт диэн буоларый? Тургутууну. Тургутууну ааһаммыт бу инники биһиги иннинэ үлэлээбит дьахталлар түмсүүлэрэ, активистар, общественницалар көрүүлэринэн бу кыргыттар үлэлиэхтэрэ диэн биһиэхэ олох эппиэтинэс сүктэрэннэр бу 12 11 киһилээх түмсүү буламмыт үлэлии сылдьабыт күн бүгүн. Екатерина Семеновнаттан бу бэйэн төрүттэспит да буоллаҕын бу түмсүүнү буоллаҕын. Оннуттан туох эмит традициялар эн бэҕэ диккардыгар Дьэ, күрдэх, дьэ итин аһарбытым курдук баай опыттаах, элбэх традициялаах түмсүү буолар. Хаамай, холобура, улууспут үрдүнэн түөрдэн икки түмсүү бар. Олортон саамай активнайдара диэбиттэх ыспатым буолуо. Ол курдук ити 70 сылы быһа биһи илдьэ кэлбит туох дьаһалбыттарынан, традицияларынан бастакытынан ити эппиппит доруобуйа, дьахтар доруобуйата. Ханнык баҕарар ыал ийэтэ дьоллоох доруобай буолана бу ыал дьоллоох бигэ туруктаах буолар. Ол иһити халкыы кэпсээтибит Анастасия Ивановна ити доруобуйа хайда барарын. Аны дьахтар барахсан сүрэҕин салааһынан, бэйэтин иэйиитинэн кыаммакка, кыһалҕалаахха хайаан да илиитин уунан көмөлөһөр. Ол традиция бүгүн күн халҕанан ити быста байыаннай дьайыыга сылдьар оҕолорго, ыарахан туруктаах ыалларга би халҕанан бара турарыттан биһи астынабыт аҕай. Уонна үһүс традициябытынан төрөөбүт төрүт тылбыт. Дьэ саха дьоно уулаан олорор Чурапчыта биһи төрөөбүт тылбытын, культурабытын илдьэ сылдьарыгар улахан оруолу бу дьахталлар, ийэлэр барахсаттар тута сылдьабыт. Уонна бүтэһигэр бу хас биирдии ыалга, хас биирдии киһиэхэ төрөөбүт культура, норуотун культурата, тыла, туох бар традицията бата тиийэргэр өйбүтү ханаабытын барытын ууран туран үлэлээн кэлбиппит. Ол үлэбит күн бүгүн халҕанар, уонна сүрдээх эрэллээхтик халҕанар. Ити традициялар өссө даҕаны халҕанан баран туруохтара диэн эрэнэбит. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит, билэр бириэмэбит чугаһаата. Онон сып-сап түргэн соҕустук көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ тыл диэххэ. Барыгытыгар оттон саҥа күн таһаарыылаах буоллун, үгүс элбэх ситиһии кэллин, чэгиэн, чэбдик, доруобай буолун. Хүрбэ аллах юбилейги тэһиэнэ мен саҥа күн генэ. Онон бары ытааччыларга барыларыгар эҕэрдэ, бары оператордарга, көстүбэт үлэһиттэргэ, редактордарга, биһи Чурапчы дьахталларын аатыттан, Чурапчы дьонун аатыттан баргыта эҕэрдэ, этэргэ таһаарыылаах үлэни, уонна дьиэ кэргэттэр мэлдьи туруктаах, дьоллоох, чэгиэн буоллунар, оҕолоро эмиэ хитиһиилэринэн дьоннорун үөрдэһэртинэр дьон Сөп. Махтанабыт, айар тутар үлэҕит алгыстаах буоллун. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, биир час устата биһиги биэриибитин ыыттыбыт, салгыы эһиги сүрэххитин ылбыт ыытааччылар билигин эһиэхэ анаан ыытыахтара. Көрсүөххэ диэри. Үүммүт үтүө сарданнан күндү биһиги көрөөччүлэрбит Сахабыт сирин олохтоохторо сарсыардааҥы саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын саҕалыыбыт. Саҕалыыбыт буолбатах, салгыыбыт. Үтүө сарданнан күндү көрөөччүлэрбит чахчы даҕаны бу студияҕа сарсыарда эрдэттэн туран эһиги иннигитигэр тахсыбатах даҕаны ыраатта, онон долгуйуу иһин биир баар. Оттон биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, ол быһыытынан эһиги биһиги WhatsApp нөмербитигэр суруйаарыҥ аҕыс 914 279 22 62 нүмербит эһиэхэ анаан үлэлиир. Дьол курдук биһиги хоммут успутун хоҥнорон, өрөөбүт успутун өһүлэн, дьэ саҥардахпыт, иҥэрдэхпит буолун диэн бүгүҥҥү эфирбитин саҕалыыбыт. Онуттан хас биирдии күн туох эрэ ураты бэлиэ түгэннэрдээх күннэрдээх буолар. Оннук ол курдук бүгүн биһиги дойдубутугар спорт кыһыҥҥы көрүҥнэрин күнэ бэлэтинэр, итиэннэ урбаан үөрэхтээһин күнэ бэлэтинэр. Итиэннэ бүгүн өттүк күн сирин көрбүт биһиги эмиэ киэн туттар киһибит баар, ол курдук саха хампаһыытара Егор Ильич Неустроев Тулуйхан бүгүн эмиэ күн сирин көрбүт кэрэ бэлиэ күнэ онон биһиги Егор Ильичи бүгүҥҥү төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Итини сэргэ уоннаттан билэн турар баҕар бүгүн ким эрэ төрөөбүт күннээҕи буолуо. Онон ол түгэнин бүгүҥҥү түгэнинэн туһанаммыт биһиги төрөөбүт күннээхтэргэ эмиэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Ону кытары бүгүн саҥа бу олунньу сэттис күнүгэр күн сирин көрбүт оҕолорго сахалыы ааттары талар эбит буоллахха, биһиэхэ оттон бу куйаар ситимин көрдөххө, уолу Тулу диэн ааттыыллар эбит, онтон кыыһы Туйгуна диэн ааттыахха сөп эбит, сүрэхтиэххэ сөп эбит. Ону Тулуй диэбиккэ түбүһүмэ тулууру баҕарыаххайыҥ, онон бүгүҥҥү үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын сиһилии билсиэх. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн киин улуустарга күнүһүн 26 36 градус тымныы, илин эҥэр 32-37, соҕуруу улуустарга күнүһүн 11-12 градуска тиийэ тымныйыаҕа, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 26-30, Өлөөн ылан тардыытынан 34-37, арҕаа улуустарга 10-18, Халыман дигир улуустарыгар 34-11, Дьааҥыга 29-45, Хотугулуу арҕаа улуустарга 23-33 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда салгын температурата 35 градус тымныы, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэҥнэстэ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 1-4 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнү салгын температурата 31-33 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Ити курдук оттон күн-дьыл туругун иһиттибит, халаммытарый даҕаны сылыйда, ол эрэн сылыйда диэн аһары сыгынньахтанан кэбиспэккэ, отун биллэн турар биһиэхэ Сахабыт сиригэр өссө даҕаны оҕуспут муоһа түһүө ыраах, өссө даҕаны 12-син хааланар этэ дии. Муостары түһүө, төбөтө түһүө, онон диэри таҥна сапта сылдьан бэйэҕит доруобуйаҕытын көрүнүҥ. Уонна оҕус муоһа хас муоһа түһэрин барытын Оттон дьэ бүгүн сарсыарда республикатыгар туох хонуннар бааллары ону сиһилии билсиэх. Саха сирэ информационнай сулууспа сарсыардааҥы үлэтин саҕалыыр биэринэ Алексей Семенов ыытабын. Дорооболоруҥ. Саха сиригэр хаарбах туруктаах дьиэлэриттэн дьону көһөрүү барылынан олус улахан таһымнаах үлэни күүтэллэр. Эргэ дьиэлэри көтүрэн, саҥа дьиэлэри тутарга 1178 уопсай дьиэ тутуллара ирдэнэр. Хас эмитэ уонунан сыл түмүллүбүт хаарбах туруктаах дьиэ кыһалҕатын төрдүттэн быһаарарга республика салалтата дойду тутууга министиэристибэтин кытта ыкса үлэлээҥ диэн Владимир Путин дьаһал биэрдэ. Онтон эргэ дьиэлэртэн нэһилиэнньэни саҥа дьиэҕэ көһөрөргө быһа холоон мөлүйүөн аҥара квадратнай миэтэрэ иэннээх тутуу ыытыллыахтаах. Билигин онно анаан спортивнай аччыгый оройуону, ол эбэтэр билиҥҥиннэн 17 кварталы саҥардар үлэ барыахтаах. Олоххо киирдэҕинэ 219 хаарбах дьиэни көтүрэн, квартира олохтоохторун саҥа дьиэҕэ көһөрүөхтэрэ. Быйыл оскуоланы бүтэрэр Дьокуускай куорат 2605 үөрэнээччитэ биир кэлим экзамены туттарыаҕа. Мантан 313-э ааспыт сылларга оскуоланы бүтэрбиттэрэ уонна быйыл экзамен туттарарга сайаапка түһэрдилэр. Маны таһынан тохсус кылаас кэннэ ОГЭ-ҕа 4957 оҕо билиитин тургутуохтара. Маныаха бу аҕыйах хонуктааҕыта оскуола дириэктэрдэрэ мустан, түмүктүүр аттестацияны хайдах ыытар уонна бэлэмниир туһунан боппуруоһу ырытыстылар. Онно сөптөөх условиены тэрийэргэ сүрүн соруктары үөрэх салалтата уларыйыыларга олоҕуран сүнньүн быһааран биэрдэ. Дьокуускай куорат 26 нүөмэрдээх кыһата салҕанан, олунньу сэттэтигэр үөрүүлээхтик арыйар тэрээһини торумнууллар. Билигин саҥа корпуһу хомуйаллар, сууйаллар, сотоллор, кылаастарга паарталары, олоппостору туруораллар. Эбии тутуу 4 300 квадратный метр иэннээх, манна тохсустан 11 кылааска диэри үөрэтиэхтэрэ. Оҕолор сүүрбэ биир кабинекка билиини сомсуохтара, өссө эрчиллэр саала уонна тэрээһиннэргэ түмэр 90 миэстэлээх саала баар. Итиэннэ бэргэнник ытарга үөрэтэр тиир, остолобуой уонна медик көрөр хоһо оҥоһуллубут. Уопсай иэнэ буоллаҕына 4300 квадратный метр кэриҥэ. 315 оҕо үөрэнэр. Онтон спортивный блок бар, медицинскэй блок бар уонна столовой бар. Уопсай 600 миллион көрүллүүтүттэн 469 миллион федеральный бюджет, атына буоллаҕына республиканский уонна местный бюджет. Зимний сад 2024 диэн билии бэстибээлэ Дьокуускайга саҕаланна. Хас да күн устата Национальнай библиотекаҕа биллэр учуонайдар тустарынан истиэнделер туруохтара, ону сэргэ интерактивнай викториналар, экология сыһыаннаах маастар-кылаастар ыытыллыахтара. Иккис этээскэ икки бөдөҥ хартыына быыстапката турда. Манна сүрүннээн нейросеть көмөтүнэн оҥоһуллубут уруһуйдар Айталина Ефимова ботаническай иллюстрацията ыйанна. Тэрээһин олунньу ый 21 күнүгэр диэри буолуоҕа. Манна ким баҕарар кыттыан сөп. Акварелинан, гуашынан нөмер уруһуйдуубун, цветной харандаһынан нөмер уруһуйдуубун. Хастаһыл буолуна уруһуйдаабыттарым бу үүнээйилэри. Биир уруһуй где-то 5 күн ыйын курдук уруһуйданар, уһуннук уруһуйданар, үлэлээх баайы. Онно бу биһиги сахабыт сирин үүнээйилэри наһаа кэрэлэр, айылҕабыт дьиҥэ наһаа баай. Араас кэрэ ол быһыгар эриэккэс, кыһыл кинигэ киирбит үүнээлэр да бааллар. Олору уруһуйдуу сатыыбын, онтон кэлин өссө даҕаны өссө элбэхтэ элбэх уруһуйдуохпун баарабын. Кэлин онно кинигэ таһаарыам, өссө да быыстапкалам дии саныыбын. Сылын ахсын буолар республика таһымнаах Талант земли олоҥхо фестиваль Бүлүү куоратыгар буолан ааста. Манна Бүлүү, Үөһээ Бүлүү уонна ыраах сытар Кэбээйи улууһуттан уопсай 800-тэн тахса кыттааччы ырыа, үҥкүү, фольклор эйгэтигэр уонна таҥас-сап көрдөрүүтүгэр талааннарын билиһиннэрдилэр. Дьүүллүүр сүбэҕэ норуот ырыаларын тарҕатааччы Евдокия Павлова, Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж директорын солбуйааччы Розалия Таблетова итиэннэ ыраах Кубаттан сылдьар хореограф Марио Франциско Диас буолан үлэлээтилэр. Саха сирин оҕолорун талааннарын сайыннарыахпытын наһаа баҕарабыт. Билигин кэмҥэ пандемия кэнниттэн оҕолор наһаа дьиэҕэ олорон хааллылар. Ким улаханнык дьиэлэртэн тахсыахтарын баҕарбаттар, комфортное миэстэлэригэр олороллор. Ону хамнатан, сыанаҕа таһааран, бэйэлэрин хайдах үҥкүүлүүллэрин, ыллыылларын бэйэлэрэ көрөн үөрэтэн, атын оҕолор хайдах дьарыктаналларын көрөн эмиэ сайдыахтарын олус баҕарабыт. Ол иһин бу биһиги маннык сыалай марафоннан бардыбыт диэн этэбин. Бу чааска тахсар сонуммут итинник салгыы тылы саҥа күҥҥэ биэрэбин. Көрсүөххэ диэри. Дьэ ити курдук бүтүн республика үрдүгэр туох саҥа сонуннар баалларын биһиги сонуннар сулууспабыт барытын күн устата кэпсиир, сэргиир, онон көтүппэккэ көрүҥ. Өскөтүн эһиги телевизортан ыраах эбэтэр кыайан көрбөт эбит буоллаххытына, төлөпүөҥҥүтүгэр бу НВК Саха приложениятын, сыһыарыытын бэҕитигэр ылаҥҥыт төлөпүөҥҥүтүгэр илдьэ хаһан баҕарар, ханна баҕарар көрүөххүтүн, истиэххитин сөп. Оннугуттан дьэ үүммүт күҥҥэ хас биирдии киһи тугу эрэ саҥаны сонуну былаанныыр, онон кыайыылаах-хотуулаах буоларгытыгар биһиэхэ уонна эһиэхэ сулустарбыт сүбэлииллэр. Хой, ситиһиилээх күн үүннэ. Саҥаны ылсарга эбэтэр ситэрбэтэххин үмүрүтэргэ үчүгэй кэм. Чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ соһуччу үөрдүөхтэрэ. Оҕус, Бу күн олоххун тостулартыаххын сөп. Дьылҕа ыйыытын кэрдиитин эрэйимэ, айар дьоҕургун сайыннарарга кыһалын, таптыыр киһигэр эн болҕомтоҥ тиийбэт. Игирэлэр, бүгүн эйигин ситиһии арыаллыаҕа. Ылсыбытыҥ барыта кыайыылаах тахсыаҕа, дьоҥҥо оҥорор үтүөҕүттэн бэйэҥ да астыныаҥ. Араак, араас сонунтан харыстан, истибиккин итэҕэйэн иһимэ, ол доруобуйаҕар да уйулҕаҕар да ордук буолуо. Дьону бэйэҕэр тардар дьоҕургунан үгүс дьыаланы судургутук үмүрүтүөҥ. Хахай. Эрдэ суолталаабатах билсиһиҥ олоххор улахан оруолу оонньуоҕа. Истиҥ сыһыаҥҥа билинэргэ, аһаҕастык кэпсэргэ табыгастаах күн. Кыыс. Эрдэ кыайан арыйбатах ааныҥ бүгүн бэйэтэ тэличчи арыллыаҕа. Чугас дьоҥҥор болҕомтоҕун уур, кыраттан да дуоһуйуоҥ, үөрүөҥ. Ыйааһын. Бүгүн истибит сонуҥҥуттан олоҕуҥ араас дьэргээн өҥнөрүнэн оонньуоҕа. Ол эрээри тус санааҕын, былааҥҥын дьоҥҥо ыһа-тоҕо кэпсии сылдьыбатыҥ ордук. Скорпион. Хараҕыҥ ууланыар диэри дьоллонуоххун сөп, куолулаабакка элбэҕи оҥороруҥ быдан ордук буолуоҕа. Саарбахтыыргыттан тэйиччи тутун. Охчут. Айар дьоҕургун барытын туһалаахха түмэриҥ ордук. Санааҕыллардаххына сөбүлүүр ырыаҥ, киинэҥ сүргэҕин көтөҕүө. Өйгүн-санааҕын туһата суохха сынньыма. Чубуку. Инникигэр суолталаах хардыыны оҥоруоҥ иннинэ үчүгэйдик толкуйдан, угаайыга киирэн биэримэ, саарбах дьонтон сэрэхтээх буол. Күрүлгэн. Иллэҥ кэмҥэ айар үлэнэн дьарыктан, дьон сэмэлиэ диэн куттанан турума. Чугас дьоҥҥун хомоппот туһуттан тылгын-өскүн көрүнэ сырыт. Балыктар. Эн тылыҥ доҕотторгор, бииргэ үлэлиир дьоҥҥор суолталаах. Бүгүн кыаллары атын күҥҥэ көһөрүмэ, ааспыты төнүннэрэ сатаама. Ити курдук сулустарбыт тугу сибилилэрин биһиги иһиттибит. Онуттан урукку кэмнэр ханаан эмиэ хадары күлүөх үөрүөх ханаан кэллэ буолта. Ол курдук бу маны биһиэхэ редакторбыт Владимир Молуков уонна режиссер Сартана Протодьяконова тугу хайдах гыныахтаахпытын барытын кэпсии олоролор уонна быыһыгар мөҕүллэн эмиэ ылабыт. Отун Умнан кэһэхтээбиппит быһалаах то хайдах ту. Аха. Э бунуттан урукку кэми санаан ахтан ааһар эбит буоллахха Ол эрэ буолуо да билигин даҕаны дии саҥа күннэргэ олус элбэх рубрикалар бааллар. Ол рубрикалартан билигин толору биэрии буолан төрөөн тахсыбыт толору биэриилэр олус элбэхтэр эмиэ. Олору билигин бу биэрии устатын тухары санаан ахтан ааһыахпыт. Онтон биһиэхэ буоларын курдук. Саҥа күн биэриибит 20 сыллаах үбүлүөйүнэн бу курдук олус үчүгэй биһиги термокуруусканы бэлэхтиэхпитин баҕарабыт көрөөччүбүтэр ол курдук бэт Боростуой ыйытылаахпыт. Ол курдук, урукку кэмҥэ таххаһдьыбыт «Сүүтүк сүбэлэр» диэн рубрика ким рубриката этэй? Онон эппиэттэргитин 8 914 279 22 62 диэн нүөмэргэ суруйаҥҥыт ыытыҥ. Ким бастакы сөптөөх хоруйу ыыппыт, биллэн турар, бу курдук олус үчүгэй бэлэҕи биһигиттэн тутуоҕа. Ити курдук оттон хас биирдии рубриканы корреспонденттар бэйэлэрэ толкуйдааннар, иһин бу тугу туохтаахтарын, хайдах быһылаахтык тиэрдиэхтээхтэрин корреспонденттар толкуйдаан таһаараллар. Онон биллэн турар, бу рубрикалар ааптардара корреспонденттэр. Онон эһиги бу оонньууга дьэ корреспондент аатын ааттыахтааххыт. Ким саамай өйдөөн барытын көрөр эбитти, ол киһи Сүүрбэ устата биллэн турар биһиэхэ үгүс элбэх рубрика тахсыбыта, онон дьэ өйдүүр буолуохтааххыт. Сүүтүк сүбэлэри биһиэхэ хассыар ким биэрэр этэй. Сотору кэминэн биһиги Үрүҥ илгэ диэн быыстапка туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Бу кэпсэтиигэ эмиэ кыттаарыҥ, WhatsApp-ка эппиэттэргитин, хоруйдаргытын ыытыҥ. Билигин биһиги кылгас угуйукка тохтуубут. Саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл үтүө сарданан диэбит уонна оттон биллэн турар бу сарсыардаҥы саҥа күн биэри сахалыы таһаарыытын салгыы ыытабыт. Ол курдук Ол курдук отон биһиги сюжеттарбытыгар киирэбит, этин аһарыллыбытын курдук бу бүтүн эфир, бу бүтүн биэри саҥа күн эрэтэбин корреспонденттартан наһаа тутулуктаах. Биллэн турар бу 2 час устата аһаҕас эфиргэ араас сюжеттары, араас сылдьыттары бу Осаны биэрии иһин таһын тутулун бартын редакторы кытары корреспондент оҥорор онон биһиги улахан болҕомтону биллэн турар биһиги корреспонденнарбытыгар уурабыт. Ол курдук эмиэ олус үчүгэй сюжет тиийэн кэллэ. 2 сыл устата тутуллубут саҥа култуура уонна спорт уораҕайа үлэҕэ киирэн эрэрин туһунан олус үчүгэй сонун Нам улууһун Хатырыгыттан биһиэхэ тиийэн кэллэ. Огоду бу күннэргэ саҥа дьиэ үөрүүлээх арыллыытыгар бэлэмнэнэр сууйуу-сотуу үлэлэр ыытыллар. Оттон Хатырыкка бу саҥа уораҕай көрө биһи корреспондеммыт Көтүү Эверстова тиийэртэ. Дьокуускайтан асфальт суолунан тэлэһийэр 120 километр тэйиччи баар Максим Аммосов төрөөбүт Хатырыга улууска биир элбэх таас объектардаах нэһилиэк. Манна таас оскуола, таас уһуйаан, таас музей дьиэтигэр эбии аны таас культура спорт дьиэтэ дьэндэйэн арыллар үөрүүлээх кэмэ бу тиийэн кэллэ. Онно биһиги хаһыат радио суруналыыстара малааһыннаахтары кытта көрүстүбүт. Нэһилиэк дьоно манна билигин сууйуу-сотуу гэнигэр мебель, ыскаап таҥаллар, киирии-тахсыы түбүк, үлэ үөрүүнэн өрө көтөҕүүлээхтик барар. Онуоха хатырыктар бочуоттаах ыалдьытынан Ил Дарханы күүтэллэр. Кулууп өттө 105 миэстэлээх диэн, бу зал өттө буоллаҕына толору били биир күннээх туга аҕуһунча киһи диэн. Бүткүн тэҥҥэ кэлэн маны дьарыктаныахтарын сөп диэн. Аҕыс аҥаар штатаһа эбии көрүлүннэ. Те Министерство культуры өйөөһүнүнэн үлэтэ хоох сылдьар дьоммутун ылаһатаатыбыт, онно эдэр өттүн ыллыбыт. Сантехник, вахтер, электрик, харабыл саҥа үлэ миэстэлэрэ таҕыстылар. Баһылыктыын, кырдьаҕастыын, оҕолуун, эдэрдиин нэһилиэк тэбэр сүрэҕэ буолар Омуһу полосатыгар баар буолбут дьиэни тутулларын 2 сыл кэриҥэ харахтарын далыгар күүттүлэр. Икки аҥаар тыһыынча иэннээх дьиэҕэ норуот айымньытын тэрилтэтэ, спортзал, оҕо искусствотын оскуолата, библиотека киириэхтэрэ. Хас кабинет аайы сөптөөх мебель, компьютернай техника көрүллэн, дьэ кырдьык, дьон мустуох, тоҕуоруһуох, сырдыкка дьулуһуох уораҕайа. Үөрэн кынатка көтүөхпүн кынаппыт суох диэбит курдук чи оннук биһиэхэ маннык үөрүү кэлэ сылдьар сөп. Наһаа үчүгэй, олох үөрэ-көтө бары күн аайы бу субботниктаан, үлэлээн, маннык хамсанан, бары бары биир сомоҕо буолан үлэлии сылдьарбыт наһаа үчүгэй олох. Уонна бары оннук үөрэ-көтө бу дьэ саҥа дьиэбитигэр киирээри оҥосто сылдьабыт. Аны үҥкүүлүүр хоско суунар-тараанар душ хоһотуойунан дьарыктанааччыларга керамика кабинета уруһуйдьуттарга оннооҕор мольбертыгар тиийэ хааччыйбыттар. Онтон сценаҕа аныгы олох тэтиминэн LED экран баар буолуоҕа. Ама дуу баччалаах дьиэҕэ киһи бодун тардынан, өйүнэн-санаатынан сааһыланан, ыраас, чэбдик духовнай культуралаах буолуо суоҕа дуу? Көрдөххө манна нэһилиэк эрэ таһымнаах буолбакка, бүтүн республика суолталаах тэрээһиннэр таах ыытыллыах чинчилээхтэр. Онон тыһыынча нэһилиэнньэлээх Хатырык нэһилиэгэр күүтүүлээх, кэтэһиилээх бу курдук 105 миэстэлээх актовай саалалаах түөрт тэрилтэ киирэр саҥа спортивнай-культурнай киин оонньуу 10 күнтэн ааны тэлэччи таһан үлэлиэҕэ. Көтүү Эверстова, Саҥа күн, Дьокуускай, Нам улууһа. Ити курдук онон хатырыктар бу күннэргэ үөрэн-көтөн сылдьаллар, онуттан биллэн турар саҥа культура уонна спорт объектара аһылыннахтарын аайы биллэн турар ити салааларга улахан болҕомторуулара өтө көстөр. Оннук буолаа дии. Туохтарга кыра нэһилиэктэргэ аңа оскуола да буолун, балыыһа да буолун, улахан социальнай объектар киирдэхтэринэ бу олохтоохторго биллэн турар үөрүү-көтүү уонна инники олох сайдарыгар төһүү күүс буолар. Онуттан кистэл буолбатах быйыл биһиэхэ Дьокуускай куоракка өр сыллаах тохтобул кэнтэн Азия оҕолоро диэн норуоттар иккиэллэринээҕи спортивнай оонньуубут саҕаланар. Онуттан дьэ бу курдук Нам Хатырыгын спорт комплексыттан оҕолор дьарыктананнар аныгыскы оонньууларга эмиэ кинилэр эмиэ көхтөөхтүк кыттар буолуохтара. Оттон Саха Республикатын ойуулуур дьүһүннүүр түмэлин Дьокуускай куоракка баар филиалыгар Дом художника быыстапкалыыр саалатыгар олунньу тохсус күнүттэн Тааттаттан тардыылаах эдэр талааннаах худуоһунньук-живописец Семен Нечеканов Үрүҥ илгэ диэн ааттаах анал быыстапката үлэтин саҕалыаҕа. Бүгүн хассады биһиэхэ Семен ыалдьыттыыр. Үтүө хассадына. Үтүө хассады. Үтүө хассарданан Семен. Отон биһиги билэбит бу эрдэ кэпсэтиинэн эн бастакы быыстапкаҥ буолбатах, номнуо бэһис быыстапкаҕын бу ариары дьоҥ-сэргэҕэ таһаарар турар эбиккин. Олус интэриэһинэй ааттаах Үрүҥ илгэ. Үрүҥ илгэ диэн аха. Ол ата били киһи аатыттан иһиттэҕинэ адары барыта тыаны кытары хирээстээх курдук дии. Үрүҥ илгэ диэн оттон бу туох хартыынам бэйэтин дипломнайым аата ол кымыс охторооһуна диэн оттон нууччалыы перевода белое изобилие диэн бу же хартыынаны оруобуна сүүрбэ иккискэ ыһыах күнүгэр туохпун түмүктэммит эти хартыына бэйэтэ онно же ол дипломнайбын көмүскээбитим арктическай үөрэнэ Оччоҕуна өр хуруллубут хартыына буоллаа дии өр хуруллубута толкуйдаан. Осын маннык толкуйдумнаһы, маннык бу худуоһунньук, худуоһунньук хартыынатын хуруйарыгар төһө элбэх бириэмэ барар? Бастаан булдаҕына худуоһунньук оттон туох оҥорор? Поиски дииллэр да. Холобура тыаҕа таҕыстахха пленэр диэн ааттыыллар. Холобура маннык былыр-былыргаттан маннык кыра эскиз оҥороллор. Оннонтон оҥороннор уже улахан мастерскойга көһөрөр буоллахтарына ол эскизтэрэ основа буоллаҕа дии. Либо сюжет да буолан дьоннорун ыран маннык натурщиктаан хайаан холобура маннык сюжет математическай хартыына оҥоруохха сөп. Билигин биһи көрөөччүлэр бу Семен Руһуйдаабыт суруйбут хартыыналарын билигин көрдүлэр. Оттон бу быыстапкабытыгар төннөр буоллахха, бу быыстапкаҕа дьа Хас үлэ туруоҕай, онуттан хаҥа үлэлэр баар буолуохтара да? Хаҥа үлэлэр бааллар. Основном хахалыы туохтар, тыыннаах эйгэлээх үлэлэр. Онно ол выставкабар күбэкки живописнай үлэлэри көрдөрүүгэ туруорабын. Бу манна же туох айылҕа эрэ буолбакка, живопись эрэ буолбакка, арас жанрдан эмиэ бааллар дии? Портрет бар. Портрет бар, пейзаж бар бар, уонна в основном хахалыы иһиттэр, оннук туохтар, натюрморт тиктэр. Отон ордук ханнык хайысхаҕа үлэлииргин сөбүлүүгүнүй? Биир хас биирдии киһиэхэ баар батта дии, худуоһунньукка бу ханнык эрэ бэйэтэ оннук Ону живописец оттон хуруйар буоллаа дьон. Биир ханнык эрэ хуруйааһының ордук түргэнник табылар ол. Мин бэйэм тугу сөбүлээн эргэн хайыырым сахалыы иһиттэр, сахалыы оһуордаах, туохтаах ону үөрэтим мин. Бу туруккаттан ону миэхэ быдан табыллар диэн натюрморт диэн, якутский натюрморт. Аа, наһаа үчүгэй. Ол иһин даҕаны отон онно хартынан элбэх эбит, уонна үрүнү илгэ диэн үчүгэй баҕайы ааттаах эбит. Оттон эйиэхэ хакаска биэрэллэр да? Хакаска эмиэ биэрэллэр. Ну, в основном билигин тон аныгы үйэ буолан хаартысканан, мин портрет хакастыктырын. Бэйэлэри мөссүннэрин хакастылар. Наһаа үчүгэй дии. Өр турар буолаҕын. Көрөөччү билиһиннэрэ буолха бу Семен Кинева Арктикатааҕы культура уонна искусство институтугар үөрэммитэ дии худуоһунньук живописец идэтин баһылаабытын. Оттон дьэ бу бу маннык эйгэҕэ искусство бэми биир хайысхата буоллаҕа дии. Онно бу эйгэҕэ уһуйааччыҥ кими? Уһуйааччы буттан бастаан оҕордохпүттэн бастаан туохтарын тириэкиритим. Тааттаҕа онно Иван Попов үлэлэрин шаман диэн үлэлээх, онно торбос көрөн турар эми интириэһинэй. Онно биһи музейбытыгар шаманын дьэ кэлэн көрдөҕүн куоракка. Онно дьэ хотя Гризайль тематыгар оҥорбута. Урутуруккаттан ол Попов үлэлэрин көрөммүн. Онно бастаан кимиэхэ ол художественная школаттан аҕаланнаҕа дьыбарта. Онно Великина Саргылана Константиновнаҕа үөрэнэммин туохха кэлбитим манна куоракка Алмастан художественное училищеҕа Евдокия Петровнаҕа үөрэммитим. Онтон бүтэрээт да сразу туохха арктическайга туттарсыбытым. Марианна Михайловна Лукина мастерскойугар. Семен хас биирдэ худуоһунньук туора бэйэтэ ураты уһулу хаалар хатыр буолаа дии. Онон бэйэҥ хорбу Мин биир ойуулур дьүһүннүүр түмэлгэйин дьаҕын, көрөҕүн, атын худуоһунньук үлэлэрин биллэн турар эмиэ бартын көрөҕүн. Эн үлэлэриҥ бэйэҥ ханыаххар кинилэртэн туох уратылааҕый? Миннара арыычча олох туох сахалыы диэххэ сөптөөх. Основном сорох дьоннор кинилэр оттон интэриэһинэй хас биирдии худуоһунньук кэнэ бэйэтэ стиллээх, туохтаах буолар. Ону холобура мин выставкаҕа көрдөххүнэ, ол худуоһунньук буоларын ыраахтан көрөн сразу билэҕин. Кини хайдах туохтааҕа, эйгэлээҕэ туохтааҕа. Хас худуоһунньук худуоһунньук араас араастар буоллаҕа дии. Ким эрэ абстракция оҥорор, ким эрэ портрет, ким эрэ реализм курдук. Отолох бар маныкча тугу эрэ уруһуйдуохпун арай баҕаран кэллим дии, баҕа санаам үөскээтэ. Эрээри олох табыллыбат диэн баар буолар дуу? Оннук эмиэ баар буолуон сөп. Онуттан пока онну ууран биһиэххэ сөп. Онтон кэлин эмиэ муза дииллэр да, муза киирдэҕинэ эмиэ кэлэн хостоон ылаҥҥын эмиэ оҥороҕун. Отойон хоруйаргар хеп холобура бу хартыынаны хоруйаргар хайаан даҕаны мин бу хартыынаны уруһуйдуохтаахпын диэн буолар дуу, эбэтэр ити этэрин куту музаҕын кэтэһэҕин? Араас буолааччы. Хороҕор түргэн баҕайытык оҥорон биһиэххэ сөп. Холобура биир хартыына биир күн иһэр оҥорон биһиэххэ сөп. Или кылы быһа маннык уура-уураҕын ханаан кэлэ-кэлэ оттон совершенству нет предела дииллэр дьэ. Оннук улучшайды-улучшайды сылдьахха сөп. Но вовремя остановиться тоже надо. Эн хартыыналарыҥ барыта ааттаахтар буоллаа дии. Саамай уһуннук бу тохтуу-тохтуу уруһуйдаабыт хартыынаҥ ханныгый? Выставкаҕа барбыт киһи көрүө дьону. Аамай уһуннук уруһуйдаабытым ити туохха училищеҕа үөрэнэ сылдьан дипломнай дипломнай үлэ. Дьонно ол кропотливай манны оһуорун тугун барытын оҥорорго бириэмэ бөҕөтө барбыта. Ыл аҥаара быһа уйдуохха сөп диэбит курдук этэ. Дьэ, тугуну Семеновтан түмүккэ көрөөччүбүтүн ыҥырыахха, ханатыахха, хаһыс чыһылаҕа ханна буоларый? Туохха Дом художника буолар. Лермонтова 301 дробь 2Б туох тики. Үһүс этээскэ для посетителей тохсустан хаҕаланар выставка арыллыы. Онно туохха сайтка туга баар буолу подробная информация. Сөп. Семен, оттон эйигин бу быыстапкаҥ аһыллыытынан аһыллан эрэринэн эҕэрдэлиибит. Онуттан бэс ситиһиилээхтик ааһарыгар, онуттан инникитин да бу курдук айа тутта тураргар баҕарабыт. Ситиһиилээх күнү. Күндү көрөөччүбүт, өттө биһиги биэриэбит саҕаныытыгар оонньуу биллэрбиппит. Ол курдук сүүтүк сүбэлэр диэн ким рубриката этэй. Ону олус элбэх эппиэт кэллэ, ону хорохтор биһиэхэ биллэн турар саха хатаабата хуох диэн рубрикабытын буккуйбуттар. Айта Константинова, Софья Наумова диэбиттэр. Олорон биһи биир көрөөччүбүт аан баскын эппиэттээтэ. Алло, үтүө астарынан. Алло. Алло. Үтүө астарданан. Үтүө астарданан. Көрөөччүбүт аата ким диэний? Мин Людмила Семеновна Пинигина диэммин. Людмила Семеновна хантан эрийэҕиний? Мин Мэҥэ Хаҥалас Майатытта. Тыы, наһаа үчүгэй дии. Дьэ, Людмила Семеновна, сүүтүк сүбэлэр диэн ким рубриката этэй? Ити Сардана Плотникова рубрикасы этэ. Кини ити сүүтүк сүбэлэр диэн атын передачатыгар эмиэ баар этэ быһылаах ол рубрика. Дьэ, Саамай болҕомтолоох көрөөччүбүт бастакынан ити эппиэттээн кэллэ. Ол курдук Сүүтүк сүбэлэр диэн олус үчүгэй рубриканы биһиэхэ Сардана Плотникова айан таһааран олус үчүгэй бу сүбэлэри, амалары таһаарар рубриканы таһааран элбэх сюжеты оҥорбута уонна үчүгэйиэн бу сиргэ диэн үлэлии сылдьан бу биэриигэ эмиэ бу рубриканы киллэрэн элбэх дьон-сэргэ болҕомтотун сыанабылын ылбыта. Көрөөччүбүтүгэр бу бэлэхпит биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар айанныыр буолла. Людмила Семеновна эҕэрдэлиибит. Ситиһиилээх күнү бу курдук өрүү көхтөөхтүк кыттар буолуҥ. Билигин биһиги эмиэ кылгас угуйукка тохтубут. Ол кэнниттэн саҥа күн туһунан кэпсэтиэхпит. Сонун салгыыбын. Үлэ бэтэрээннэригэр көрүллэр чэпчэтиилээх өҥөлөрү быһаарар туһунан боппуруоһу Судаарыстыбаннай Дума депутаттара туруордулар. Ол эбэтэр, үлэ бэтэрээннэригэр мэктиэлээх, ханнык льгота көрүллэрэ чопчу ыйыллыахтаах. Билиҥҥитэ бэтэрээннэр сокуоннарыгар олоҕуран, туох баар социальнай көмөнү регионнар бэйэлэрэ оҥороллор. Онтон федеральнай өттүттэн чопчу туох көмө баар буолуохтааҕа суруллубат диэн бэлиэтээтилэр. Онон бу өттүгэр ханнык льгота көрүллүөхтээҕин мэктиэлиир докумуон баар буолуохтааҕын туруорсаллар. Онно бастакы уочарат ыйын аайы көрүллэр төлөбүр, коммунальнай өҥөҕө биоһун бырыһыннаах чэпчэтии, санаторнай-курортнай сынньалаҥ төлөбүрүн биоһун бырыһынын толуйуу, транспорынан сылдьыыга эмиэ чэпчэтии олохтонуохтааҕын ыйдылар. Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Николаев аата иҥэриллибит автодорожнай уулусса олохтоохторугар ханнык докумуоннары уларыталларын билиһиннэрдилэр. Паспортка регистрация штампатын мин докумуоннарым киинин нөҥүө уларыттарыахтарын сөп, эбэтэр паспортнай остуолларга билсэргит ордук. Өскөтүн пропискаҕыт уларыйда даҕаны, транспоргытын уонна сааҕа докумуоннаргытын саҥа аадырыһынан уларытаргыт булгуччулаах. Тоҕо диэтэр, транспорт паспора бэйэ паспорын кытта аадырыһа араастаһа суохтаах. Докумуоннар госуслуги портал нөҥүө киирэн эмиэ оҥотторуоххутун сөп. Сыллата аан дойду үрдүнэн куттала суох интернет ситимин күнүн бэлиэтииллэр. Аныгы үйэ сиэртибэлэринэн билигин кибер төкүттэргэ киирэн биэрии буолар. Ол курдук, Саха сиригэр ис дьыала уоргаттарын билиһиннэри бэлиэтээһиннэригэр сигэнэн, ааспыт сылга 206 буруй түөкүттэр оҥорбуттар. Мантан 713 түбэлтэтэ харчыны банк картатыттан сойботуу буолар. Быһа холоон түөкүттэр 900 мөлүйүөн солкуобайы мэлиппиттэр. Оттон 2024 сылга үктэнэн баран хайыы-үйэ 126 буруйу кэһии тахсыбыт. Кибер буруйдаахтар 67 төгүл харчыны уорбуттара билиннэ. Онон сэрэхтээх буоларга ыҥыраллар. Ол курдук күннэтэ бу маннык иһитиннэриилэр полицияҕа киирэ тураллар. Холобур, бу аҕыйах күннээҕитэ Нерюнгри оройуонуттан биир пенсионер чүчэ эрийэн кэлэн биллэрбитинэн кинини бэйэн кыыһын ДТП-га түбэстэ буруйданна диэн сылтахтананнар 400 тыһыынча солкуобайы кэлбит курьер киһиэхэ тириэртиннэр ирдээннэр албыннааннар хаччытын сойботон ыллылар. Кулун тутарга ыытыллыахтаах дойду президенин быыбарын сырдатарга анаан Информ УИК диэн систиэмэни тобуллулар. Саҥа сүүрээни баһылыырга-көһүлүүргэ туһуламмыт семинар мунньаҕы улуустааҕы быыбардыыр хамыыһыйа бэрэссэдээтэллэригэр анаан ыыталлар. Ону сэргэ суолталаах тэрээһини үрдүк таһымҥа ыытарга кэккэ сүбэни-аманы ылыахтара. Үөрэтэр билиһиннэрэр ис хоһоонноох көрсүһүүгэ барыта 35 оройуон бэрэстэбиитэлэ кэллэ. Кинилэр ылбыт билиилэрин миэстэтигэр тиийэн кэпсиэхтэрэ, сырдатыахтара. Биһиэхэ уопсайынан улууспутугар түөрт участковый избирательный комиссия баар. Быйылгы улахан выборный кампанияҕа эбии өссө икки избирательный участок аһыллынна. 814 уонна 815 диэн номердаахтар. Кинилэр буоллаҕына Алмазана баара приискалар участоктарыгар аһылыннылар. Билиҥҥи кэминэн буоллаҕына оттон территориальный избирательный комиссия үлэҕэ бэлэм олорор. Олунньу 17 күнүттэн аҕалыахтара. Хас биирдии избирательга дьиэлэригэр сылдьаннар испииһэктэрин тэҥнээн избирателлэргэ информация тарҕатан билиһиннэриэхтэрэ быыбар хаамыытын. Майаҕа Дмитрий Ходулов аатынан культура кинигэр хэтти Салыптаах мааска диэн республикатааҕы народнай театрдар фестиваллары ыытылынна. Үс күн устата барыта 20 улуустан народнай театрдар мустан 20 классик суруйааччылар айымньыларынан испиктээкиллэри туруордулар. Маны сэргэ Дмитрий Ходулов аатынан театр народнай ааты ылбыта 60 сылыгар ананан тэрилиннэ. Үс күннээх көрүү түмүгүнэн кыайыылаахтар ааттанан, Майатааҕы Ходулов аатынан культура киинин эдэр режиссера Данил Осипов бастыҥ режиссер анал аатылла. Онтон Чурапчы народнай театра Иван Арбита Долгуннар пьесатынан Гран-при үрдүк ааты сүктүлэр. Өскөтүн урукку фестивалларга народный театрдар үлэлэринэн даҕаны, спектакльлэр туруорулларынан даҕаны тэҥнээтэхпинэ, бу бүгүн буола турар Алыптаах маска театрдар спектакльлэр таһымнара аһар үрдүк. Дмитрий Петрович Ходулов аатынан народный театр үлэлээбит 60 сыл биһи олоро билит алтыс поколение артыстары оонньуу сылдьаллар. Онтон бу быйыл юбилейный дата диэн хайаата дааны кыттыахтаахпыт диэн сыл хоруктан бу сурун омоллоон Чүөчээски спектакльинтэн уларытаммыт дьон сэргэтигэр таһаардыбыт. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Сонуннар сулууспаларыгар үлэлиир биһи коллегаларбытыгар махтанабыт. Ити курдук республика сүрүн сонуннарын киэҥ эйгэҕэ биһиги коллегаларбыт таһаараллар. Уонуттан биһиги эмиэ Саҥа күн Саҥа күн бүтүн таҥата. Саҥа күн биэрэбит бу хүрбэ халлаах үбүлү бэлэтэмит бу курдук урукку хойукку ыытааччылар даҕаны тахсаллар уонуттан үлэлии араас кэмҥэ үлэлии сылдьыбыт кэллэгэлэрбит эмиэ ыалдьыттыыллар. Онон информационный улуспа диэн мээнэҕэ эппэтэбит. Ол курдук билигин Якутия хүрбэ түөрт каналга үлэлии сылдьар урукку кэмҥэ бэйэлэрин үлэлэрин саҥа күнтэн хаҕалаабыт доҕотторбут бүгүн биһиэхэ ыалдьыттылар. Ол курдук Сахалина Михайлова уонна Варвара Яковлева үтүө сарданна. Үтүө сарданна. Кыргыттар иккен билигин режиссердар онтон саҥа күн кэмигэр кинилэр биһиэхэ корреспондентынан үлэлии дьыттара. Аҕыныгыт туһаҥы көҥүтүт. Ахтаан наһаа үчүгэй кэмнэр этэ. Мин уопсайынан үөрэхпин бүтэрээт да кэлбитим саҥа күҥҥэ. Онно наһаа элбэххэ үөрэммитим диэххэ наада. Уопсайынан профессиональнай да быһыытынан уонна киһи да быһыытынан коллективпыт наһаа үчүгэй этэ, олох биир семья курдук этибит. Онон наһаа үчүгэйдик саныыбын, уонна наһаа элбэххэ үөрэммитим, олох Все эти замечательные работы итог пятилетнего... Ото биһиги билигин бу иннинэ оонньоттубут тэһэп, сүүтүк сүбэлэр диэн бастакы рубриканы ким таһаарбытай, ханна корреспондент этэй диэн. Ону эти эдэн аһарбыппыт эмиэ хас биирдии корреспондент рубрикалаах ата туспа. Эйиэхэ мен аһаа рубрикалаах этим саҕалена. Рубрикаларым элбэх этэ, онтон хаамай билигин үчүгүйдүк саныырым диэн туох пусть блин пусть мама придет диэн аттаах э билигин даҕаны утро Якутии баар билигин уже официально таххар ханнык эрэ благотворительный фонданы кытта мен буллаҕына бэйэм хаҕалаабытым сөп дом малютки баар диэни билбитим сөп сенин олаҕына үлэбит быдан атын эбит сөп билиҥҥитээҕэр тугис индиан хоох барытын бэйэбит били справочнигынан көрөбүт уонна 07 09 диэн этэ. Онно эрийэммит иин билсэр этибит. Онно ол онно буламмын ол дом малютки тиэмин устубутум уонна наһаа соһуйбутум. Наһаантык аһыммытым оҕолору уонна буллаҕына маннык диэн кэпсэппитим. Давайте мин эһиэхэ хас неделя аайы кэлиэм, уонна эһи биир оҕону талаҥҥыт биһиэхэ кэпсээрин, ону ол оҕону таһарыахпыт диэн. Онтойум барбыппын кэннэ даҕаны ол рубрикам наһаа үчүгүйдүк үлэлии турбута. Ону хаама үөрэрим диэн ол рубрика баар буолан элбэх оҕолор төрөппүт тапталын сылааһын билбиттэрэ диэн. Оннук онуттан үөрүөх иһин бу рубрика билигин даҕаны таххар. Оны кэлэн кэпсээччилэр дии хас оҕо бу дьиэ кэргэҥҥэ кэлбитин, хас кыыс, хас уол игин диэн үчүгэйдик кэлэн кэпсээччилэр дибээлэрэ. То дьэ Варя тон эмиэ тон олох бу хастырдааҥы эфиргэ эрдэ турбуккуттан даҕаны аҥардас Урукку санаалар бары киирэн кэллэхтэрэ. Урукку санаа барда киирэн кэллэ. Онон мин бэйэм талба талаан диэн рубрикалаах этим. Республика талааннаах, аҕа саастаах дьоннорун айылҕаттан талааннаах дьону хайаан талааннарын көрдөрөн, кинилэр тустарынан дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэн оннук биэриилээх этим. Уонна ото хаамай ахта мана ханаан кэлэр түгэним диэн ыытааччы оруолун толоро сылдьар кэммэр, ыытар кэммэр биирдэ киэһэ баҕайы Татьяна Владимировна салайааччыбыт эрийдэ уонна этэр Варя, Хасын дьиэ кэргэн күнүгэр эн хайаан даҕаны дьиэ кэргэн кытта таххыахтааххын диэтэһэп. Ону бу түүн оҕонньорум кэргэним ровно бултаан кустаан кэллэһэп хап-хара аны маннык баттаах били тараҕай хоҕус игин аны кыыһым икки хаал икки аҥаардаах пустышкалаах эн онно түбүк бөөтүн түстүм алаадьылаатым мен онно дьэ хассыр давай кэлэммит турдубут онно били эфирде турдахпына оҕонньорум били кэргэним билбэт булаадьы хада эфирдиригин дьон ыламын текст туттаран кэбистим киһим таах туран эрээри били наар ыытар киһи курдук кэпсээн киирэн барда. Хата кини холку баты Хата кини холку баты хөбүлэһэн дьэ били. Бултаан кэлэн баран бер сыл кэлиэ холкудук. Анды кырдык инне гынан эфирдәтибит, ал эфирде турдахпанан кыыспыт сул маннык түстэ уонна били остуол анныгар башы олорунай эбисте уонна да пустушкатын эмэ оннук олорду. Хайдар оннук ол кэми бириэмэни хайдара маннык наһаа долгуйбутум онно билигин хайдар үчүгэй хандыыбын ол кэми. Күндүтүк ханыга. Биһиэхэ наар инник курдук буолааччы дии, били маннык бэйэҥ сюжеккын наһаа үчүгэйдик билиһиннэриэхтээххин, көрдөрүөхтээххин, тугу эрэ уратыны, хаҥаны талыахтааххын диэн этэ дии. Барытыгар ону киһи хайдах эрэ биһиргэ күнүбэ олорон баран толкуйдаабат, олох үүрэ сылдьаҥҥын туох баар били фантазияҕын барытын киллэрэн туран. Ол наһаа астык билигин өйдүү саныы сылдьан. Уонна бу санаатахпына туох эбит. Биһи самое последнее поколение, которые были нелинейный монтаж диэни билбит дьоннор эбиппит. Олох төптөрү тар билин холобура линейный линейный монтаж то есть билин булааны барыта цифрага көһөн турар дьоннор корреспонденттар кэлэннэр холобура туохтарын флешкаларын туттарын кэбиһэллэр, аны сразу видеоларын барытын компьютерга бир компьютерга олорон эрээри көрөллөр, онно же тексттарын хуруйаллар, туохтарын быһаллар. Биһи буллаҕына олох сүүрүү көттүү, онно просмотровойга сүрэн тиийэҕин, хас кадргын барытын сурунаҕын. Аны туох эрэ архивный картинка наада буллаҕына эбэһэт архивка сүрэн тиийэҕин. Билин курдук холобура ютубу арыйдын даҕаны любой хайа баҕар тугу скачивайдаан ылбаккын. Онон наһаа интэриэһинэй эбит, эмиэ даҕаны ыарахан эбит, онно олох били дьиҥнээхтии информацияны уонна биһи да бывайдыр эбиппит. Олох сүүрэн көттөн, эрийэн ханна эрэ WhatsApp туох да соцсеть иһин олох хуох буллаҕа дии. Аны бэһэбит була ону буллаҕына туох эмиэ даҕаны били күн аайы күн аайы саҥа теманы буларга ыарахана оҕус этэ. Ону наһаа күллэх арай хороҕор оннук буолааччы таххан массыынаҕа олоробут булааччы куда едем дииллэр ону прямо диибин. Барахсан ханна барарбын да билбэппин диэбит курдук ону. Ол айаннаан иһэн Ону кыыһыраллар миэхэ хата буолбут оҕону бу диэбит курдук ону. Күнүтүк бара турдугуну булуохтук. Үксүн онто туоха барар этим били опрос оҥоро индиик ону скажите доброе утро или как ваше утро начинается индиик курдугун хата бэт сэргэхтик тахсар Этини этэ. дьон үлэлээн сүүрэн көтөн биккиллэн барытын билэн кэлэҕин дии уонна бу дьиҥинэн наһаа аас элбэх баай бириэмэ буолбатах ээ дьиҥинэн дии уонна олохпут наһаа балысханнык наһаа түргэнник хайдар. Оттон билигин бу хаан күҥҥэ үлэлиһиччибит кэмгитин ханаатаххытына уонна билигин эһэттон информационный ханаалга үлэлиһитти Якутия хүрбэтет. Үлэтэ ураты ду? Ураты бөҕө буллаати. Уопсанын кэмме да атын бытта. Билигин продюсер индиан бар наһаа көмөлөһөллөр диэти корреспонденттарга биһи олох бэйэбит Бартын бэйэбит гынар полностью. Темабытын. От начала до конца. Геройдарбытын, тугу толкуйдуохтаахпытын деген. Дьон кыргыттартан эһигитин биэртэ сөтөгүл саҥа күммүт. Биле саамы таптыыр биэрибит. Хүрбэ хыллаах үбүлүөнэн эһигитин эмиэҕэрдэлиибит. Айар үлэҕитэр эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Билигин даҕаны эһигиттэн айар утаһа дьон дьонноргут, Якутия хүрбэтүөх каналга түлүлээҥҥит эмиэ үгүс дьоҥҥо эмиэ сонуну сойуппакка тиэрдэр билигин эһиги үлэлээх сылдьар булахыттан эппиэттээх үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Ити курдук биһиэхэ саҥа күнтэн саҕаллан режиссердар, ыытааччылар, редактордар, продюсердар, салайааччылар иитиллэн тахсыбыт бу саҥа күн редакцията буолар. Онтон билигин бэт кылгас Угуйукка барабыт, ол кэнниттэн салгыы бииргэ буолуохпут. Биһиги WhatsApp нөмүрүгэр ыйтаттаргытын хуруйаары. Өссө төгүл үтүө сарданан жил боллохпутчу. Бу манна билигин туран Михаилдын ханаан келлибит. Бу реклама кэнниттэн, угуйук кэнниттэн нар мин хагалааччыппын ол иһин эфирге хаста даҕаны дороолоһобун сөп. Онтон ыалдьыт кэмигэр аан бастаан били бэлэмнэммит. Бир бэлэмнэнэр боллохпутчу. Бэлэмнэнэн бараммыт ыалдьыттарга ол бэлэмнэммит ыйытыларбын бартын берен кээчиппин. Оны Михаил диэки манна көрөн кээч. Дьэ туга этеребиккин диэн маннык бэлэмнэммит ыйтыыны барытын биэрэн баран үчү бадык үөрэ көтө олорор. Онтугабыт эми хатлана хаста. Хатлана хаста. То биһи биэребитин хахахайын ол курдук суолга иска сэрэхтээх буолу судаарыстыбаннай инспекцияты биһи хаттан хас неделя ахсын бээтин иһитиннэриилэрин оҥорор. Ол курдук бу инспекция старший инспектора, полиция майора Күннэй Иванова иһитиннэриитин билигин болҕойохайын. Үтүө сарсыарданнан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр! Бүгүҥҥү рубрикабытыгар утары тимир көлө кэлэр суолга киирии туһунан кэпсиэм. Суол быраабылатын 11 пуунугар этиллибитин курдук, суолга мэһэй суоҕун үчүгэйдик учуоттаан, утары тимир көлө кэлэр сиринэн иннигэр баран иһэр массыынаны ситэн ааһыахтаах диэн суруллубут. Бу быраабылаҕа хайдах көҥүллэммэтий диэн эмиэ үчүгэйдик быһаарыллыбыт. Этиллибитин курдук, иннигэр уонна кэннигэр баран иһэр массыыналары үчүгэйдик көрөн баран ситэн ааһыахтаахпыт, бэйэ-бэйэбитигэр мэһэйдэспэккэ. Суоппар паараларын уотун тыктаран, көрдөрөн сэрэтэрин умнуо суохтаах. Оскуораһын наһаа улаатыннарбакка ситэн ааһыахтаах диэн бу быраабылаҕа суруллубут. Арба паараларын уотун холбоон умнан кэбиһэн баран айанныыр суоппардар эмиэ баар буолааччылар. Ити кинилэр кэннилэриттэн айаннаан иһэр суоппарга буккуллууну таһаарыан сөп. Административнай кодекс 12.15 ыстатыйатыгар олоҕуран утары кэлэр, кэлэр суолга ситэн ааһыыга буруйу кэһээһиҥҥэ ыстарааба 1 5 мөһөх солкуобай буолар. Санатан эттэххэ, ааспыт сылга утары тимир көлө суолугар үчүгэйдик учуоттаабакка киирэн биэрэн, 59 суол саахала тахсыбыта. 118 киһи эчэйии ылбыта, хомойуох иһин 13 киһи олохтон туораабыта. Бу маннык хомолтолоох суол быһалааннара хатыламматын туһугар 100% эрэбиллээхтик көрөн баран манёврдары оҥороргутугар ыҥырабыт. Оһуобанна федеральнай уонна региональнай суолларга болҕомтолоох буолуҥ. Госавтоинспекция үлэһиттэрэ суолга бэрэбиэркэ үлэтин кэлэр өрөбүллэргэ күүһүрдүөхтэрэ, суол быраабылатын куруубай кэһиилэргэ болҕомто ууруохтара. Санатан эттэххэ, нетрезвый водитель диэн профилактическай рейдэвэй үлэлэр бу ый бүтүөр дылы буолуохтара. Суолга искэ сэрэхтээх буолуҥ, этэҥҥэ айаннааҥ. Ити курдук оттон биһиги рубрикаларга тохтооммут баарын эфирбитин саҕалаабыппыт. Онтон билигин тахсар эмиэ биһиэхэ бу кэнники сылларга ааҕар кинигэм диэн рубрика баар буолбута. Бу манна биһиги көрөөччүлэрбит, биллэр-көстөр дьоннор ханнык уонна хайдах кинигэни ааҕалларын туһунан кэпсииллэр уонна көрөөччүлэрбитигэр сүбэлииллэр этэ. Онтон билигин салгыы биһиэхэ Мархатааҕы встреча библиотека библиотекаҕа үлэлиир ааҕааччы бэйэтин бу Василий Босяк кинигэтин туһунан санаатын үллэстэрин көрүөҕүн, истиэҕиҥ. Быйыл Дьокуускай куоракка Азия оҕолоро спортивнай оонньуу ыытыллаары турар, оттон иккис Азия оҕолоро спортивнай оонньуу гимнин автора Василий Иванович Босиков айымньыларын, кинигэлэрин, кини олоҕун туһунан ахтыылары күн бүгүҥҥэ диэри үгүс дьон сөбүлээн ааҕар. Василий Босиков бу быйыл 23 сылга саҥа тахсыбыт кинигэтэ. Бу кини тыла хомоҕойо, тыла сытыыта, кылгас баҕайы этиигэ туох баарын барытын арыйар ди олоҕу. Онно маннык строкаларын ааҕыахпын баҕарабын. Мин сүгүрүйэбин икки күүскэ, тылга уонна тапталга. Тыл уонна таптал хатат кыымнара, тыл уонна таптал өлбөт мэҥэ уута, кыттыстарбын ол кыымнарга, умустарбын олууга диэн наһаа үчүгэйдик бу суруйбут. 1966 сыллаахха Мүрү орто оскуолатын бүтэрэн баран, Октябрь холкуоска секретаринэн, Бүлүүтээҕи педагогическай училищеҕа лаборанынан үлэлээбитэ. Эдэр үлэһит Уус Алдан улууһун Мүрү уонна Өнөр орто оскуолалара учууталлыырын кытта айар үлэтин сөптөөхтүк дьүөрэлиирин билэр дьоно истиҥник ахталлар. Ханнык баҕарар конференцияларга, Саха түмсүүтүгэр буоллун бэйэтин тугун сүрдээҕин арыйан кэпсиир уонна саха тылыгар сүгүрүйэр ото баар суох поэппыт быһыылаах дии дии саныыбын. Вообще мен бу поэзияны наһаа сөбүлүүбүн. Бу Марха библиотекатыгар встреча диэн библиотекаҕа мэлдьи кэлэбин сылдьабын. Ону Василий Савин, Василий Бочкарев, бу Василий Босяк кинигэлэрин хастыыта даҕаны тохторуйан ааҕабын. Василий Босяк маннайгы хоһоонноро 1964 сыллаахха эдэр коммунист хаһыакка бэчээттэниэҕиттэн тохтоло суох поэзия ылыбыгар уйдаран 1998 сыллаахха Угуйар саҕах диэн хоһооннорун маҥнайгы хомуурунньуга тахсыбыта. Уопсайа Василий Босяк араас сылларга тахсыбыт алта хоһоон хомуурунньуктардаах. Кыыһа Ульяна Васильевна эмиэ суруйар эбит уонна аҕатын туһунан үчүгэй баай кинигэни таһаарбыт. Бу саха тылыгар билигин сүрдээх улахан болҕомто ууруллар буолла. Саха кыргыттара поэзияҕа киирдилэр. Саргылана Гольдерова, Наталья Михайлова, Наталья Харлампьева кинилэри эмиэ сүрдээҕин сөбүлээн ааҕабын. Эдэр ыччаты ыҥырыам этэ. Кэлиҥ, сылдьыҥ, саха тылын үөрэттиҥ уонна умсугуйан ааҕыҥ олоххутугар сүрдээх көдьүүстээх буолуо диэн. Күндү көрөөччүлэр бит саҥа күн биэrini көрөҕүт. Дьэ, студияба төптөрү киирдим диэххэ наада. Онтон өр кэмнэргэ, сылларга эһиги таптаан, бэйэҕэ сөбүлээн истэр ыытааччыларгыт Михаил Сергеев уонна Алена Антонова тон эһинигиригэр ыытан көрдөрдүлэр. Оны бэйэлэрин урукку кэмнэрин ахтаханаана суохтаахтар диэн. Өссө төгүл үтүө сырдыны, оттон төһө өр буолан бараҥыт бу эпиги таҕыстыгыт? Дьэммэр Ото аан бастаан мин Татьяна Владимировна Бурцеваҕа биһиэхэ салайааччы этэ. Онно мин 2011 сыллаахха күһүн кэлбитим бу маны саҥа күҥҥэ. Ол иннинэ оттон Бүлүүтээҕи филиалга үлэлиир дьыбытым. Төраттаа дии. Онтон таххан пиппитин иитэрити. Бүбэ биир сыллаахха эми пиппит быһалаах. Хаддар оннук курдук. Тоҕо 19 сылга биһиги Күннээҕи эфиргитэн бүппүппүт, оттон хүбэ биир сылга субуотатааҕы эфирдэргитэн бүппүппүт быһалаах этэ. Бу курбат була. Хайдах дии. Себеттен Үс сыл астаады. Бастакы эфиргин хайдах этиҥ? Ой, бастакы Той бастакы олоххор бастакы бу быһа эфирге тахаргын. Олохпор бастакы дии. Онтон ыраттаҕа дии. Онтукам олох ыраттаҕа дии. Киһи олох кэпсээтэҕинэ олох эмиэ курдук буолуоҕа тоҕо диэтэххэ аан бастаан мин быһа эфиргэ таххыбытым дьон холуннарга таҕыстаҕым дии. Онно сына ууска сылдьан таҕыстаҕым. Онтон буоллаҕына мин бу саҥа күҥҥэ тахсыым диэн олох соһуччу буолбута. Тоҕо диэтэххэ биһиги оччолорго дьэ хаҥалыы тыына мин хаҥа күҥҥэ үлэлии кэллим халаяччынан уонна дьэ хаҥалыы тыынныыбыт иккилии ытааччы таххар буолаҕыт иин диэн бэлэмнэннибит аҕай олох сүүрүү-көтүү туруу таххыы бөҕөтө буолла уонна Алексей Константиновы кытары Александра Черноградская эфиргэ тахсыахтаахтар диэн буолла. Олор араха таһасын таххалар баҕатты. Дьэ, оннук бэлэмнэнэ сырыттыбыт. Арай киэһэ хойут, олох 12 хаҕына. Алешабыт эрийэр, уонна этэр, баһаста бырастыгын мин илиибин туһатан бистим диир. Ол иһин ыксал буолла. Куттал буолла, ыксал буолла, түүннэри ыытааччы көрдөөтүбүт. Ону эмискэччитэ бэт буолан, оттон хайа киһи сөбүлэһиэҕэй, бары манна кастанылар, ол иһин бүтэһигэр режиссердары Митя Марфа Табыгарова уонна Нина Корнилова уопсай быһаарыланан, чэ, Михаил, эн бэйэм таххыаххын наада диэн буолла. Ото хайыахпынан таҕыстаам. Һэ бұнаттан ол тахсыбытын кэннэ биһи бэйэбит бүппүт. Кини бу 2012 сылга салайааччыны миэхэ кэлбитин дии күһүн. Ол иннинэ биһиги били эрдэ устан кээһэн баран тахсар этибит. Уонна ол өссө ол иннинэ аһаҕас эфиргэ биир эрэ час таххар этибит. 30 мүнүүтэ нуччалыы тахсар, 30 мүнүүтэ сахалыы тахсар. Ари Михаил кэллэ уонна үчү хаос биһитини үөһэ аллара турурда. Ол курдук бастакытынан күһүҥҥэттэн биһитини икки чаастаах аһаҕас эфиргэ турорда һэп уонна иккилии буолан турорда уонна өссө эттэ биһиги сарсыардааҥы саҥа күнүнэн бу бүтүн республика дьонун уһугуннаран күнмүтүн хаҕалыыр буоллахпытына киэһэ биһи кинилэри кытары бу күммүтүн түмүктүөхтээхпитин үтүө кэһэнэн диэн эмиэ саҥа Биэрилэх бу. Бу билигин биһиэхэ пандемия кэмигэр отто бара арааһа дьэ бүтэһик таххыбыт кэммит көстө турар буолар. Бу ман бу кэмтэн пандемия бүтәэтин кытта биһи бүтээхтээбиппит. Пандемияны кытта тэҥҥэ. Онтон ытааччы идэтэ диэххэ бу күөх экранынан көрөр ытааччы идэтэ ол сынан киһи тус олоҕор тугу биэрэр эбит? Бастаан тон миигин билигин даҕаны иһип, дьоннор көрүстэхтэринэ, «Вай, Алена саҥа күн» дииллэр үөрэ көтө көрсөллөр, наһаа астынабын, ол аата кинилэр саҥа күнү наар көрөн буоллахтара дии. Ол иһин онтуката наһаа үчүгэй. Били хасар да түөткэйин турааммытта дии, мен чажыркайын кэлэрчи. Биһи булана өссө Михаил ол кэлэн баран бии неделяны тахсар этебит. Биир толору бии неделяны тахсар этебит. Күн айы, күн айы, күн айы тахсар этебит. Уонна ол аҕалаабыт дьоннор өссө киэһэни бүтэрэр буоллахпыт. Инньэ гынан асар дьиэбититтэн хасар да түөккэ таххан баран киэһэ 11 12 кэлээччиппит. Эп оннук бии неделяны баһа буллаа дии. Маладьыастар. Эп үттү кэһэтилээн баран дии. Онтон бэйэтэ тахсар буолбута, онтон кыыһырар иин хайыр буолбута. Онтон саҥа күнү салайа сылдьыбытыҥ. Оннуттан ураты бэйэни киллэрбит эбиккин. Оннуттан билигин саҥа күн эн көрөргүнэн эн киллэрбиккинээҕэр туох уратылардаахтарый? Онто биллэн турар хас биирдии биири хайдан иһэр былаа дии. Кини хобур бииргэ туран хаалыахтаах. Кини телевидение диэн оннук эйгэ. Хобур кини бэйэтэ наар биири өрдөөр тутаһдьыбакка туора хаҥатыыны киллэрэн иһиэхтээх буоллаҕа дии. Ол да эрэн хин биир маннык дьон көрө үөрэммитэ хин биир туора баар буолуохтаах. Ол тутула хин биир биһиэхэ сүрүн тутула баар курдук. Хобур хаҥа көмүтэ көрдөххө, ол эрэр билигин хаҥа рубрикалар да элбэхтэр, ытааччылар буттулар биэрии тутулугар даҕаны уларыйыылар киирдилэр. Хаамыыта даҕаны атын оҕус буолла үлэмээнэх бар. Өстөн хүрбэ ылынан Хайдах болар хайдах болар бэт хүрбэ аны хүрбэ бэйэҥ манна олорор булан. Опса хүннэһин биир-биир була дьаһасардаан күн. Аһаҕас эфир, ыытааччылар, ыалдьыттар хин биир барта хатыланнар огумун дьонноро бу уларыяллар, тэрилэрэллэр. Уонна бу редакция компаниябыт иһигэр кадрдары бэлэмнээн таһаарааччы быһыытынан. Саҥа күн оскуолата диэн ааттыахтар. Бу манна корреспонденнаабыт дьоннор кэлэн ыытааччы буолаллар. Корреспонденнаабыт дьоннор ыыталлара олох туспа ураты буолар. Кинилэр олох иһиттэн билэр буоллахтара дии. Буһан хатан. Бу маны хайдах тиэрдэбиний подводкалыыбыный диэнтэн кытары толкуйдуурдан буолла дии. Онтон бу саҥа күнтэн иитиллэн тахсыбыттар бу халайааччылар. Биһиэхэ Олег Колесов наһаа өр кэмҥэ бу саҥа күн үлэлээн баран билин директор буолбута, Михаил директордаэтэ. Билигин онтон биһиги продюсердар буолан олорор буоллахпыт. Билигин оттон субуоталааҕы, өрөбүллээҕи проекттар оҥоробут. Ол проекттарбытыгар эмиэ кэлбит дьоннорбутун үчүгэй талааннаах диэбиппитин эмиэ саҥа күҥҥэ иитэ аҕатабыт. Сөп, ол курдук эн эмиэ биһиэхэ биһи проекпытыгар кыттан кыттан баран Күн оһуохайыттан этэ дии. Күн олоҥхо баатылда маҥнай кыттыбытым. Күн оһуохайыгар Ньургуянаны кытары ыппытым. Талааннаах биһиэхэ Үргүчү биһиги тамара кэлэ. Дете курдук кытта. Күн остуол. Себеттен мына бу биһи курдук хаҥа хагалаанарар ытааччыларга, ытааччылар да буолбатах, журналистарга да буоллун, корреспонденттарга да буоллун, хүбэ ама диэххэ алак. Отон Владимир бу хэп боло дете. Отон туох туох чин сүбэлиэмэтэй киһи бэринилэх болуохтаах. Бэйэтэ дьыалатын хөбүлүүр буоллаҕына, астынар буоллаҕына, дьону эргини кытары чөйдүк билсэр, көрсөр буоллаҕына, үчүгэй сыһанах буолта барыта табыллан иһэр, үчүгэй бай сюжеттар таххаллар, биллэн турар сыһыан эмиэ атын буоллаҕа. Оту мин туох диэн билэмэтэ. Саха телевидениетэ диэн уопсайынан биһиги саха тылын пропагандалыыр канал буоллахпыт дии. Онон биһиги саха тылыгар ыытааччылыын да, кэрэспэдьиэнниин даҕаны үлэһиттэрдиин барыттан улахан болҕомто ууруохтаахпыт дьаһаныбыт. Ол иһиттэн биһиги сахалыы элбэхтик ааҕыахтаахпыт. Хобур баһаана үлэлии кэлбитэр киһи диэн буолбатах, үлэлии да сылдьар киһи хобур күннээҕи биһи бу Дьокуускай куоракка буоллахпыт. Онон араас омуктар кэтэр алтыһаҕын үлэһин хатар били тылгар хороҕор буккуй киирэр. Ол иһин сахалыы тылбытын наар эрчийэ наада, ону үбэлиэмэтэ элбэхтэ ааҕарга, сахалыы кинигэлэри. Онуттан ыытааччыларга мин хобурнаар ыытааччынан үлэлии кэлбит дьоҥҥо мантан үбэлиибин. Сахалыы хоһоон кинигэлэрин ааҕын диэн. Тоҕо этэ маннык киһи хор биһиэхэ бэтэллэр диэ эмиэ хас эрэ мүнүүтэ хаалла, хас эрэ күн хаалла диэхтэн хобри. Бириэмэҕин даһабаргар хоһоон тылынан даһаптаххына бу үчүгэй киһилэр буолар. Сөп онна бэйэбит тапталлаах саҥа күн биэриибит хүббэһыллаах үбүлэйинэн эҕэрдэлэһиэххэйиҥ диэххэ. Билигин үлэһи дьон эҕэрдэлии буолахпыт. Тоҕо диэтэххэ бу үлэлиһи дьон саҥа күн билигин да баар кинээс ситиһэллэр. Оны то биһиги көрөөччүлэрбит туһугар үлэлиибит хамсыыбыт, туох бартаһасар татан киһэҥҥэ дылы бу биһиги компаниябыт сүрбөттүү час устата барда эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр анаан үлэлиир хамсыыр. Көрөөччүлэргэ. Көрсүөхэ диэрэссе. Күндү көрөөччүлэрбит, онно ыалдьыттарбыт оттон махтанабыт. Өссө даҕаны оттон айар тутар үлэҕит алгыстаах буоллун диэн. Тулбунан ыбын, оннотон көрөөччүлэрбит икки час устата биһигини бу букутугар махтанабыт. Этэҥҥэ болун, чэгиэн болун, чэбдик болун, байнадах болун. Көрсүөххэ диэри.